Mareko kgaolo ya ntlha, Johane Mokolobetsi. Efangele ya ga Jesu Keresete Morwa Modimo e simologile fela jaaka go kwadilwe mo go Jesaja moporofeti gatwe. Bonang, ke roma morongwi wa me go go etelela pele yo o tla go baakanyetsang tsela. Lentswe la yo o tlhabang mokgosi mo sekakeng la re, baakanyang tsela ya morena, siamisang mebila ya gagwe. Johane o ne a tla jalo a kolobetsa kwa sekakeng, a rera kolobetso ya tlhabologo go isa boitshwarelong jwa dibe. Botlhe ba naga ya Judia le botlhe ba Jerusalema ba tswela kwa go ene, ba kolobediwa ke ene mo nokeng ya Joretane, ba ipobola dibe tsa bone. Johane o ne a apere kobo ya boboa jwa kamele le moitlamo wa letlalo mo lethekeng la gagwe, a ja tsie le dinotshe tsa naga. A rera a re, morago ga me go tla yo o nang le thata bogolo go nna, yo ke sa tshwanelang go inama ka funulola kgole ya ditlhako tsa gagwe. Nna ke le kolobetsa ka metsi, mme ene o tla le kolobetsa ka mowa o boitshepo. Kolobetso ya ga Jesu le go raelwa ga gagwe. Mo malatsing ao, Jesu a tswa kwa Nasareta kwa Galilea, a kolobediwa ke Johane mo Joretane. Ya re a tswa mo metsing, a kofa a bona magodimo a bulega, le mowa o tswa teng, o fologela mo go ene jaaka lephoi. Lentswe la tswa kwa magodimong la re, o morwake yo o rategang, yo ke go itumelelang. Jaanong mowa wa kofa wa mo kgweeletsa kwa sekakeng, a nna kwa sekakeng malatsi a le 40, a ntse a raelwa ke Satane, a nna teng le diphologolo mme baengele ba mo direla. Go bidiwa ga barutwa ba ntlha. E rile Johane a sena go golegwa, Jesu a ya kwa Galilea, a rera efangele ya Modimo, a re, sebaka se weditswe, puso ya Modimo e atametse, tlhabologang lo dumele efangele. Ya re a tsamaya fa letsheng la Galilea, a bona Simone le Andrea morwa rraagwe ba latlhela letloa mo letsheng, gonne e ne e le batshwari ba ditlhapi. Jesu a ba raya a re, tlang lo ntshaleng morago, ke tla lo dira gore lo nne batshwari ba batho. Ba kofa ba tlogela matloa a bone ba mo sala morago. Ya re a ya fa pelenyana, a bona Jakobo wa ga Sebedeo le Johane morwa rraagwe ba le bone ba neng ba le mo mokorong, ba roka matloa. A kofa a ba bitsa, ba tlogela Sebedeo rraabo mo mokorong, a na le barapiwa, ba mo sala morago. Phodiso ya yo o tsenyweng ke mowa o bosula mo Keperenaume. Jaanong ba tsena mo Keperenaume, ya re ka Sabata a kofa a tsena mo senagogeng, a ruta. Mme batho ba gakgamalela thuto ya gagwe, gonne o ne a ba ruta jaaka yo o nang le thata, e seng jaaka ba itse dikwalo. Ka motlha o, ga bo go le motho yo o nang le mowa o itshekologileng mo senagogeng sa bone, a goa a re, o na le eng le rona, Jesu wa Nasareta? A o tsile go re isa tatlhegong? Ke itse gore o mang, o moitshepi wa Modimo. Jesu a o kgalemela a re, didimala o tswe mo go ene. Ya re mowa o o itshekologileng o mo rutla-rutla, wa goa ka lentswe le legolo, wa tswa mo go ene. Botlhe ba gakgamala, mo ba bileng ba botsanya ba re, ke eng se? Ke thuto e ntšhwa e e nang le thata, le mewa e e itshekologileng wa e laola, mme e a mo utlwa. Mme tumo ya gagwe ya kofa ya tswela ntlheng tsotlhe mo tikologong yotlhe ya Galilea. Jesu o fodisa balwetse. E rile ba sena go tswa mo senagogeng, ba kofa ba tsena mo ntlong ya ga Simone le Andrea, ba na le Jakobo le Johane. Mogogadi ya Simone a bo a letse fa fatshe, a tuka bolelo, mme ba kofa ba mo mmolelela. Jesu a mo atamela, a mo tshwara seatleng, a mo kakatlolola, mogote wa mo tlogela, a ba direla. Ya re go le maitsiboa, letsatsi le phirima, ba isa go ene botlhe ba ba lwalang le ba ba tsenyweng ke medimone. Motse otlhe wa bo o phuthegetse fa mojako, a fodisa ba bantsi ba ba lwalang malwetse a mefuta-futa, a kgarameletsa medimone e mentsintle, mme a seka a letlelela medimone go bua, gonne e ne e mo itse. Ya re ka moso go sa le bosigo, a tsoga, a tswela kwa ntle, a ya fa felong fa go senya, a rapela teng. Simone le ba ba nang nae ba mo latela, ba mo fitlhela ba mo raya ba re, botlhe ba go batla. A ba raya a re, a re yeng go sele kwa metsaneng e gaufi, gore le gona ko ke rere efangele, gonne ke sona se ke se tletseng. A ya a rera mo disenagogeng tsa bone kwa Galilea yotlhe,
a kgarameletsa medimone kwa ntle. Phodiso ya molwetsi wa lepero. Jaanong ga tla molwetsi wa lepero kwa go ene, a mo rapela, a mo khubamela, a mo raya a re, "Fa o rata o ka mphepafatsa." Jesu a tlhomoga pelo, a ntsha letsogo, a mo ama, a mo raya a re, "Ke a rata, phepafala." Lepero la kofa la mo tlogela, a fola. Mme Jesu a mo laela thata, a kofa, a mo rebola, a mo raya a re, "Itiise gore o seka wa bolelela ope sepe, mme tsamaya o ipontshe moperesiti, o be o ntshetse phepafalo ya gago tse Moshe o di laotseng, go nna tshupo mo go bone." Mme ene ya re a tswa, a simolola go bolela tse dintsi le go utlwatsa tiro eo, mo Jesu a neng a sa tlhole a kgona go tsena mo motseng a bonwa, mme a nna kwa ntle mo mafelong a senya, mme batho ba tla go ene ba tswa ntlheng tsotlhe. Mareko kgaolo ya bobedi. Phodiso ya yo o suleng mohama. Morago ga malatsi mangwe a boa a tsena mo Kapernaume, mme ga utlwela fa a le kwa lapeng. Jaanong ga phuthega batho ba bantsi, ga ba ga tlhokafala manno tota le fa mojako, mme a ba bolelela lefoko. Ga ba gatla bangwe ba tlisa mongwe yo o suleng mohama go ene, a rwele ke batho ba le 4. Ya re ba palelwa ke go mo isetsa kwa go ene ka ntlha ya bontsi, ba ruta thulelo fa a leng teng. Ya re ba sena go phunya, ba folosa bolao jo motho yo o suleng mohama o ne a letse mo go jona. Ya re Jesu a bona tumelo ya bone, a raya yo o suleng mohama a re, "Ngwanaka, dibe tsa gago o di itshwaretswe." Mme bangwe ba ba itse dikwalo ba ne ba ntse teng, ba akanya mo dipelong tsa bona ba re, "Yo o buelang jaana o a kgala. Ke mang yo o nang le thata go itshwarela dibe fa e se Modimo o le osi?" Ya re ka Jesu a lemoga ka bonako mo moweng wa gago gore ba akanya jalo mo teng ga bone, a ba raya a re, "Lo akanyetsang jalo mo dipelong tsa lona, mo go botlhoko ke gofe? A ke go raya yo o suleng mohama o re, dibe tsa gago o di itshwaretswe, gongwe gore, tsoga o tseye bolao jwa gago o tsamaye?" Mme lo tla lemoga gore Morwa Motho o na le thata mo lefatsheng go itshwarela dibe. Jaanong a raya yo o suleng mohama a re, "Ke go raya ke re, tsoga o tseye bolao jwa gago, o boele kwa gae." Mme a tsoga a tsaya bolao jwa gagwe ka bonako, a tswa fa pele ga bone botlhe, mo botlhe ba bileng ba gakgamala ba galaletsa Modimo ba re, "Ga re ise re ke re bone se se ntseng jaana." Go bidiwa ga Levi. A ba a tloga a boela kwa letsheng, mme lesomo lotlhe la batho la tla kwa go ene, mme a ba ruta. Ya re a feta a bona Levi, morwa Alefeo, a ntse mo ntlong ya kgethelo, a mo raya a re, "Ntshala morago." A nanoga a mo sala morago. Ya re a ntse fa dijong mo ntlong ya ga Levi, bakgethisi ba bantsi le Baleufi ba nna fa dijong naye le barutwa ba gagwe, gonne e ne e le ba bantsi ba ba mo setseng morago. Jaanong ya re ba itse dikwalo ba setlhopha sa Bafarisai ba bona fa a ja le Baleufi le bakgethisi, ba raya barutwa ba gagwe ba re, "Ke goreng fa a ja le bakgethisi le Baleufi?" Ya re Jesu a utlwa, a ba raya a re, "Ba ba itekanetseng ga ba batle ngaka, e batlwa ke ba ba lwalang. Ga ke a tla go bitsa basiami, ke tsile go bitsa Baleufi." Ka ga go itima dijo. Ka sebaka seo barutwa ba ga Johane le Bafarisai ba ne ba itima dijo. Jaanong ba tla ba mo raya ba re, "Ke goreng fa barutwa ba ga Johane le barutwa ba Bafarisai ba itima dijo, mme barutwa ba gago bone ba sa dire jalo?" Jesu a ba raya a re, "A batho ba lenyalo ba ka itima dijo monyadi a santse a na nabo? Fa ba santse ba na le monyadi, ga ba ka ke ba itima dijo. Mme malatsi a tla, mo ga monyadi a tla bong a tlositswe mo go bone, ke gona mo malatsing ao ba tla itimang dijo. Ga go ope yo o ka rokelelang sebata sa lesela le lešwa mo seaparong se se onetseng. Fa go ka dirwa jalo, sebata se sešwa se tla gagola seaparo se se onetseng, mme le gago le oketsege. Le gona ga go ope yo o ka tshelang weine e ntšhwa mo makukeng a a onetseng. Fa go ka dirwa jalo, weine e tla phantsha makuka, mme weine e senyege mmogo le makuka, mme weine e ntšhwa e tshelwa mo makukeng a maswa. Jesu ke morena wa Sabata. E rile Jesu a ralela masimo ka Sabata, barutwa ba gagwe ba simolola go roba diako ba ntse ba tsamaya. Bafarisai ba mmotsa ba re, "Bona, ba direlang se se sa letlelelwang ka Sabata?" Ene a ba araba a re, "A ga lo ise lo ke lo buise se Dafita o kileng a se dira
fa a tlhoka mme a tshwere ke tlala le ba ba neng ba nanaye. Jaaka a ne a tsena mo ntlong ya Modimo a ja thare e le moperesiti yo mogolo, a ba a ja dinkgwe tsa tshupo tse di sa letlelelwang go jewa ke ope fa e se baperesiti fela, a ba a fa le bone ba ba neng ba nanaye. A ba a ba raya a re, Sabata o dirilwe ka ntlha ya motho, e seng motho ka ntlha ya Sabata. Ka moo Morwa motho ke morena le wa Sabata. Mareko kgaolo ya boraro, monna wa letsogo le le omeletseng. Jaanong a tsena gape mo senagogeng. Ga bo go le motho teng yo o nang le letsogo le le omeletseng. Ba mo lepa gore a o tla mo fodisa ka Sabata, gore ba tle ba mmeye molato. Jesu a raya motho yo o nang le letsogo le le omeletseng a re, emela fa gare. A ba botsa a re, a go letleletswe go dira molemo ka Sabata, gongwe go dira bosula, go pholosa motho, gongwe go mmolaya? Mme ba didimala fela. Jaanong a ba leba tikologong ka bogale, a tlhokofadiwa ke bothata jwa dipelo tsa bone. A raya motho yoo a re, otlolola letsogo, a le otlolola, la ba la fola. Jaanong Bafarisai ba tswela kwa ntle, ba kofa ba gakololana le ba ba gogang le Herode ka ga gagwe, gore ba tle ba mmolaye. Jesu a thobela kwa letsheng, a na le barutwa ba gagwe, mme bontsi jo bogolo jwa batho jwa mo latela, jo bo tswang kwa Galilea le kwa Judea, le kwa Jerusalema le kwa Idumea, le kwa moseja ga Joretane, le kwa tikologong ya Tiro le Sidone, mme ga tla bontsi jo bogolo kwa go ene, ka ba utlwetse dilo tsotlhe tse a di dirang. Ke fa a bua le barutwa ba gagwe gore mokorwana o mo lete ka ntlha ya bontsi, gore bo se mo pitlaganye, gonne o ne a fodisa ba bantsi mo ba bileng ba mo kgotlhaganela botlhe ba ba nang le matlhoko gore ba mo ame. Le mewa e e itshekologileng e ne ya re e mmona e wele fa fatshe fa pele ga gagwe, e goe e re, wena o Morwa Modimo, mme a e laela thata gore e seka ya mo senola. Go bidiwa ga ba 12. Jaanong a tlhatlogela mo thabeng, a ipiletsa ba a ratang go ba bitsa, mme ba tla go ene. A tlhoma ba le 12 gore ba nne nae, le gore a tle a ba rome go rera, mme ba nne le thata ya go kgarameletsa medimoni kwa ntle. A tlhoma ba ba 12 ke ba, Simone, ene a mo okeletsa leina la Pitoro, le Jakobo morwa Sebetio, le Johane morwa rraagwe Jakobo. Bone a ba okeletsa leina la Boaneregese, ke gore bo morwa tumo ya maru, le Andrea le Filipo le Baretolomeo le Matheo le Thomase le Jakobo morwa Alefeo, le Thadeo le Simone wa Kana, le Judase Isikariote, e bong yo o mo tshwarisitseng. Ba itse dikwalo ba kgala Modimo. Jaanong a tsena mo ntlong, mme lesomo la batho la kgobokana gape, mo ba bileng ba palelwa le ke go ja dijo. E rile ba gagabo ba utlwa, ba bolola go mo tshwara, gonne ba ne ba re, ga a itse se a se dirang. Ba itse dikwalo ba ba tsileng, ba tswa Jerusalema, bone ba re, o na le Beelzebule, mme o kgarameletsa medimoni ntle ka molaodi wa medimoni. Mme a ba ipiletsa, a bua nabo ka ditshwantsho a re, Satane o ka kgarameletsa Satane ntle jang? Fa bogosi bo ikgaogantse ditlhopha tse di lwang, bogosi joo ga bo kake jwa tlhomama. Fa balapa ba ikgaogantse, lelapa ga le kake la tlhomama. Fa Satane a itwantsha, a ikgaoganya, ga a kake a tlhomama mme o fedile. Ga gona ope yo o ka tsenang mo ntlong ya senatla, a thopa thoto ya sona, fa a sa golege senatla seo pele, ke gona a ka thukuthang ntlo ya sona dilo. Ammaruri ke lo raya ke re, bana ba batho ba ka itshwarelwa dibe tsotlhe le dikgalo tsotlhe tse ba ka kgalang ka tsona. Fela yo o tla kgalang mowa o boitshepo, ga ana go itshwarelwa ka bo sena bokhutlo. O molato wa sebe se se sa khutleng. A re jalo ka gonne ba ne ba re, o na le mowa o itshekologileng. Ba gagabo Jesu ba nnete. Jaanong ga tla mmaagwe le bomonnawe, ya re ba eme kwa ntle, ba roma kwa go ene go mmitsa. Mme batho ba bantsi ba bo ba dutse ba mo dikanyeditse. Ke fa ba mo raya ba re, bona, mmaagwe le bomonnao le bokgaitsadio ba kwa ntle ba go batla. A ba fetola a re, mme ke mang,
le bonnake ke bomang. A ba a leba ba ba ntseng fa fatshe, ba mo dikanyeditse a re, "Bonang, mme le bonnake ke ba, gonne mongwe le mongwe yo o dirang thato ya Modimo ke ene nnake le kgaitsadiake le mme." Mareko kgaolo ya 4, setshwantsho sa mojwadi. Jaanong a boa a simolola gape go ruta fa letsheng. A phuthegelwa ke batho ba bantsi mo o bileng a palama mokoro a nna teng a le mo letsheng. Batho botlhe ba le mo lefatsheng fa letsheng. A ba ruta dilo tse dintsi ka ditshwantsho. Ya re a ruta, a ba raya a re, "Reetsang, mojwadi o ne a ya go jwala. Ya re a ntse a jwala, ditlhaka dingwe tsa wela mo tseleng, dinonyane tsa tla tsa dija. Tse dingwe tsa wela mo majweng, fa go senang mmu o montsi teng, tsa kofa tsa tlhaba ka di tlhoka mmu o o boteng. Mme ya re letsatsi le sena go tlhaba, tsa swaba, mme ya re ka di sena medi, tsa omelela. Tse dingwe tsa wela mo mmitlweng, mme mmitlwa ya gola, ya di hupetsa, tsa seka tsa ungwa. Tse dingwe tsa wela mo mmung o o molemo, tsa ungwa di sena go tlhoga le go gola. Tsa tsala, tse dingwe ga 30, tse dingwe ga 60, tse dingwe ga 100. Jesu o bolelelang ditshwantsho. A ba a re, yo o nang le ditsebe go utlwa, a utlwe. E rile a le esi, ba ba fa go ene, ba na le ba ba 12, ba mmotsa ka ga setshwantsho se. A ba raya a re, lona lo neilwe bosaitsweng jwa puso ya Modimo, mme ba ba kwa ntle bone, tsotlhe di ba dirafalela ka ditshwantsho, gore go bona ba bone, mme ba seka ba lemoga, le go utlwa ba utlwe, mme ba seka ba tlhaloganya, e se re gongwe ba sokologa, ba itshwarelwa dibe. Tlhaloso ya setshwantsho sa mojwadi. A ba raya a re, a ga lo tlhaloganye setshwantsho se, mme ditshwantsho tsotlhe lo tla di lemoga jang? Mojwadi o jwala lefoko. Ba ba tshwanang le tsela kwa lefoko le jwalwang teng ke ba. Ya re ba utlwa, Satane a kofe a tle a tlose lefoko le le jwetseng go bone. Le gona jalo ba go jwalwang mo majweng ke ba ya reng ba utlwile lefoko, ba kofe ba le tshole ka boitumelo, mme ga ba na medi mo go bone, ke ba ba senang tlhomamo. Mme e re fa go tsoga pitlagano gongwe pogiso morago ka ntlha ya lefoko, ba kofe ba kgopisege. Ba bangwe ke ba go jwalwang mo mmitlweng, ke ba ba utlwileng lefoko, mme matshwenyego a metlha eno le tsietso ya lehumo le dikeletso tsa dilo tse dingwe di tsene, di hupetse lefoko, mme le tlhoke leungo. Ba go jetswe mo mmung o o molemo ke ba ba utlwang lefoko, ba le tshole, ba ungwe, bangwe ga 30, ba bangwe ga 60, ba bangwe ga 100. Setshwantsho sa lobone. A ba raya a re, a lobone lo atle le tshuju gore lo bewe ka fa tlase ga kgamelo, gongwe ka fa tlase ga bolao. A ga ke re lo bewa mo setlhomong, gonne ga gona sepe se se fitlhegileng se se sa tshwanelang go bonala, le gona ga go a dirafala sepe se se subegileng se se sa tshwanelang go senoga. Fa mongwe a na le ditsebe go utlwa, a utlwe. A ba raya a re, tlhokomelang se lo se utlwang. Selekanyo se lo lekanyang ka sona, lo tla lekanyediwa ka sona, lo be lo okelediwa lona ba lo utlwang. Gonne yo o tshotseng sengwe o tla okelediwa, mme yo o senang sepe, le se o nang naso, o tla se amogwa. Setshwantsho sa peo. A bua a re, puso ya Modimo e ntse jaana, jaaka fa motho a jwala peo mo tshimong, mme a robale, a tsoge, bosigo le motshegare peo e mele, e gole, ene a sa itse gore jang. Lefatshe le ikungwisa ka losi, pele go tswe mogwang, morago seako, morago mabele a tletseng mo seakong. Mme e re fa mabele a budule, a kofe a tsenye thipa, ka gonne thobo e fitlhile. Setshwantsho sa peo ya mmasetete. A boa a re, re ka tshwantsha puso ya Modimo jang? Gongwe re ka e bapisa ka setshwantsho sefe? E tshwana le tlhaka ya peo ya mmasetete, e ya reng e jwalwa mo mmung, e be e le potlana mo dipeong tsotlhe tse di mo lefatsheng. Mme fa e jwetswe, e mele, e nne kgolo go feta merogo yotlhe, e ntshe dikala tse dikgolo
mo dinonyane tsa leapi di bileng di ka aga dintlhaga mo go tsona mo moriting. A ba bolelela lefoko ka ditshwantsho tse dintsi tse di ntseng jalo ka fa ba nonofileng go utlwa ka teng. A se ka a bua nabo kwa ntle ga setshwantsho. Mme e ne e re fa ba le bosi a phutholole barutwa ba gagwe tsotlhe. Jesu o didimatsa letsha. Ya re ka letsatsi leo go le maitseboa, a ba raya a re, a re tsheleleng kwa moseja. Ba phatlalatsa batho ba tsamaya nae fela a ntse a le mo mokorong. Mme mekoro e mengwe ya mopata. Jaanong ga tsoga matsubutsubu a magolo a phefo. Makhubu a metsi a tlolela mo mokorong. Mokoro wa ba wa batla go tlala. Ene a bo a le kwa morago mo mokorong, a robetse mo mosamong. Ba mo tsosa ba mo raya ba re, Moruti, a ga o re sepe fa re nyelela. A tsoga a kgalemela phefo, a raya letsha a re, kgaotsa o didimale. Phefo ya khutla, ga ba ga nna tidimalo e kgolo. A ba raya a re, ke eng fa lo le boi jaana? Ke goreng fa lo sena tumelo? Bone ba boifa ka poifo e kgolo. Ba rana ba re, kana yo ke mang fa phefo le letsha le tsona di mo utlwa? Mareko kgaolo ya 5, setsenwa sa Gadara. Ba fitlha kwa moseja ga letsha mo lefatsheng la ba Gadara. Ya re a tswa mo mokorong, motho yo o nang le mowa o itshekologileng a kofa a kgatlhana naye, a tswa kwa diphuphung. Yo boago jwa gagwe bo leng mo diphuphung, mme go se ope yo o kgonang go mo golega, le fa e le ka keetane. Gonne o ne a golegwa gantsi ka mefiri ya maoto le dikeetane, mme dikeetane a di kgaole, le mefiri a e komoganye. Go ne go se ope yo o nonofileng go ka mo kgwabofatsa. Ka metlha yotlhe, bosigo le motshegare, o ne a nna kwa diphuphung le kwa dithabeng, a ntse a goa, a ititaya ka majwe. Ya re a bona Jesu a sa le kgakala, a taboga a mo obamela, a ba a goa ka lentswe le legolo a re, o tsile go ntheng, Jesu, Morwa Modimo o godimodimo. A Modimo o go kgone gore o seka wa ntlhokofatsa. Wa bua jalo ka gonne Jesu o ne a o reile a re, tswa mo mothong yo, wena mowa o itshekologileng. Jesu a o botsa a re, leina la gago ke mang? Wa mo araba wa re, leina la me ke Mophato, gonne re medimone e mentsi. Wa ba wa mo rapela thata gore a seka a eleleka mo lefatsheng leo. Jaanong ga bo go le motlhape o mogolo wa dikolobe teng fa thabeng di fula. Medimone yotlhe ya mo rapela ya re, re romele kwa dikolobeng gore re tsene mo go tsona. A e letlelela. Jaanong mewa e itshekologileng ya tswa, ya tsena mo dikolobeng, mme motlhape wa kgokologela ka fa mokgotlhong mo letsheng. E ka nna di le 2,000 tsa betwa mo metsing. Badisa ba tsona ba tshaba, ba bolela mo motseng le mo nageng. Batho ba tla go bona se se diragetseng. Ba tla kwa go Jesu, ba bona yo o ne a tsenngwe ke medimone, a ntse fa fatshe, a apesitswe, a na le tlhaloganyo, e bong ene yo o neng a na le mophato, mme ba boifa. Ba ba bonyeng ba ba bolelela ka fa go dirafaletseng yo o neng a tsenngwe ke medimone ka teng le ka ga dikolobe. Ba be ba simolola go rapela Jesu gore a tloge mo dinageng tsa bone. Ya re a tsena mo mokorong, yo o ne a tsenngwe ke medimone a mo rapela gore a nne nae. Mme Jesu a seka a mo letlelela, mme a mo raya a re, ya kwa ntlong ya gago kwa go ba gaeno, o ba bolelele dilo tse dikgolo tse Morena a di go diretseng, fa a go utlwela botlhoko. Yo a simolola go tumisa mo nageng ya metse e 10 dilo tse dikgolo tse Jesu a di mo diretseng, mme botlhe ba gakgamala. Morwadia Jairo, mosadi yo o tshologang madi. E rile Jesu a sena go tshelela gape kwa moseja ka mokoro, batho ba bantsi ba phuthegela kwa go ene, a le fa letsheng. Jaanong ga tla mongwe wa bagolo ba senagoge yo leina la gagwe e leng Jairo. Ya re a mmona, a wela fa dinaong tsa gagwe, a mo rapela thata a re, morwadiake yo monnye o gaufi le go swa, a o ko otle, o mme diatla gore a fole, a phele. A tloga nae, batho ba bantsi ba mo sala morago, ba mo pitlaganya.
Jaanong mosadi yo o saleng a bolawa ke madi dinyaga di le 12 mme a bogile thata mo dingakeng tse dintsi a bile a feletswe ke tsotlhe tse a neng a na natso a sa bona thusego epe mme bolwetse bo ntse bo atela pele. Ya re a utlwa ka ga Jesu a motla kwa morago a le mogare ga batho a ama seaparo sa gagwe, gonne o ne a dumela gore fa nka ama le fa e le diaparo tsa gagwe fela ke tla fola. Ke fa kelelo ya madi a gagwe e kgala ka bonako a ikutlwa mo mmeleng fa a fodisitswe botlhoko jwa gagwe. Jesu a kofa a itemoga fa thata e dule mo go ene, a ba a retologa mo bathong a re, ke mang yo a amileng diaparo tsa me? Barutwa ba gagwe ba mo raya ba re, o a bona fa bontsi bo go pitlagantse mme wa re, ke mang yo o nkamileng? Jesu a batlisisa go bona yo o dirileng jalo. Jaanong mosadi a boifa a roroma ka a itse se se mo dirafaletseng, a tla a wela fa pele ga gagwe a mmolelela boammaaruri jotlhe. Jesu a mo raya a re, morwadiaka, tumelo ya gago e go thusitse, tsamaya ka kagiso o folele ruri botlhoko jwa gago. Ya re a santse a bua ga tla ba bangwe ba tswa kwa ntlong ya mogolo wa senagoge ba re, morwadi yo o sule o tshwenyetsang moruti. Ya re Jesu a utlwa lefoko le le buiwang a raya mogolo wa senagoge a re, se boifi, dumela fela, a seka a letlelela ope go mo sala morago fa e se Petro le Jakobo le Johane morwa rraagwe Jakobo. Jaanong ba fitlha kwa ntlong ya mogolo wa senagoge a bona khuduego le ba ba lelang ba goa thata. Ke fa a tsena a ba raya a re, le huduegelang lo lela? Ngwana ga a swa o robetse. Mme ba mo tshega. Ya re a sena go ba ntshetsa botlhe kwa ntle a tsaya rrangwana le mmagwe le ba ba nang naye a ba a tsena kwa ngwana a leng teng. A tshwara seatla sa ngwana a mo raya a re, Talita kumi, fa go fetolwa ke gore, mosetsana ke go raya ke re, tsoga. Mme ka bonako mosetsana a tsoga a tsamaya. O ne a na le dinyaga di le 12. Ba a kofa ba gakgamala ka kgagamalo e e fetisang. Jesu a ba laela thata gore go seka ga itse ope, a ba a re ngwana a fiwe dijo. Mareko kgaolo ya 6. Jesu o nyadiwa kwa Nasareta. Jesu a tloga teng a ya kwa motseng wa gagabo. Barutwa ba gagwe ba mo sala morago. E rile ka Sabata a simolola go ruta mo senagogeng. Mme ba le bantsi ya re ba utlwa ba gakgamala ba re, yo dilo tseo o di tsere kae le botlhale jo bo neilweng ke jo bo ntseng jang? Kana ditiro tsa thata tse a di dirang ka diatla tsa gagwe di kana kang? A yo ga se ene mmetli, morwa Maria, mogolo wa bo Jakobo le Josefa le Juda le Simone, le bokgaitsadie a ga ba nne le rona mono? Ba be ba kgopisega ka ga gagwe. Jesu a ba raya a re, moporofeti ga a nke a nyatsega gope fa e se mo lefatsheng la gagabo le mo lelapeng la gagabo. Mme a palelwa ke go dira tiro ya kgakgamatso teng, fa e se go baya balwetse ba sekae diatla le go ba fodisa. A gakgamalela go sa dumeleng ga bone. Jaanong a ralela metsana e e mo tikologong a ntse a ruta. Barutwa ba a rongwa. Ya ba gone a ipiletsang ba ba 12, a simolola go ba roma ka bobedi le bobedi, a ba naya thata mo meweng e e itshekologileng. A ba laela gore ba seka ba tseela leeto sepe fa e se tsamma fela, e seng senkgwe le fa e le kgwatlha le fa e le madi mo moitlamong. Ba rwale ditlhako mme ba seka ba apara dikobo di le 2. A ba raya a re, gongwe le gongwe kwa lo tsenang mo ntlong teng, lo nne gona go tsamaye lo tloge teng, mme gongwe le gongwe kwa lo sa tsholweng teng, ba sa lo utlwe, e re lo tswa teng lo itlhotlhore lerole lo lo fa tlase ga dinao tsa lona, go nna tshupo mo go bone. Ba bolola, ba rera gore batho ba tlhabologe, ba kgarameletsa medimone e mentsintle, ba tshasa balwetse ba bantsi leokwane, ba ba fodisa. Loso lwa ga Johane Mokolobetsi. Kgosi Herode a utlwa ka ga Jesu, gonne leina la gagwe le ne le itsege, mme a re, Johane Mokolobetsi o tsogile mo baswing, ke ka moo dithata di itshupang mo go ene. Ba bangwe ba re, ke Elia, ba bangwe ba re,
ke moporofiti jaaka mongwe wa baporofiti. Mme Herote ya re a utlwa a re, ke ene Johane yo ke mo kgaotseng tlhogo, o tsogile. Herote o ne a romile go tshwara Johane, a mo golega mo ntlong ya kgolegelo ka ntlha ya ga Herodia, mosadi wa ga Filipo morwa rraagwe, ka gonne o ne a mo nyetse. Gonne Johane o ne a reile Herote a re, ga o a letlelelwa go nna le mosadi wa ga morwa rraagwe. Mme Herodia a mo tlhoa, a batla go mmolaya mme a palelwa, gonne Herote o ne a boifa Johane ka a itse gore ke monna yo o siameng, yo o boitshepo, a ba a mo sireletsa. E ne e re fa a mo utlwa, a ka ba le thata, mme a rate go mo utlwa. E rile go tla letsatsi le le lebanyeng, e leng la botsalo jwa ga Herote, le a direlang dikgosana tsa gagwe le balaodi ba sekete le batlotlegi ba Galilea moletlo ka lone. Morwadia Herodia a tsena, a bina, a kgatla Herote le ba ba ntseng nae fa dijong. Mme kgosi ya raya morwetsana ya re, nkopa se o se ratang, le fa e ka nna eng, ke tla se go naya. A ba a mo ikanela a re, se o tla se nkopang, ke tla se go naya, le fa e ka nna bontlhangwe jwa puso ya me. Mosetsana a tswa, a botsa mmaagwe a re, nka kopang? Ene a re, tlhogo ya ga Johane Mokolobetsi. A tsena ka bonako a itlhaganela kwa kgosing, a kopa a re, ke rata gore o nne tlhogo ya ga Johane Mokolobetsi e sa le jaanong ka mogopo. Kgosi ya hutsafala thata, mme ka ntlha ya maikano le ka ntlha ya ba ba ntseng nayo fa dijong, ya seka ya rata go gana kopo ya gagwe. Kgosi ya kofa ya roma motlhabane, ya laola gore a tsise tlhogo ya gagwe, a ya, a mo kgaola tlhogo mo ntlong ya kgolegelo, a itlisa ka mogopo, a e naya morwetsana, mme morwetsana a e naya mmaagwe. Ya re barutwa ba gagwe ba utlwa, ba tla ba tsaya seripa sa gagwe, ba ya go se fitlha mo lebitleng. Ntsifatso ya ntlha ya dinkwe. Jaanong baapostolo ba phuthegela kwa go Jesu, ba mmolelela tsotlhe tse ba di dirileng le tse ba di rutileng. Mme a ba raya a re, tlang lona lo le losi, a re yeng kwa felong fa go senya, lo ikhutse go le gonnye. A re jalo ka gonne go ne go le ba bantsi ba ba tlang le ba ba tlogang, ebile ba sena sebaka le fa e le sa go ja. Ke fa ba tloga ka mokoro, ba ya kwa thoko kwa felong gongwe fa go senya. Mme ba bantsi ba ba bona ba tsamaya, ba ba lemoga, ba taboga ka dinao ba tswa kwa metseng yotlhe, ba phuthegela teng ba ba raka. Ya re Jesu a fologa, a ba bona e le bontsi jo bogolo, a ba thomogela pelo, ka ba ntse jaaka dinku tse di senang modisa. A ba a simolola go ba ruta dilo tse dintsi. Ya re letsatsi le setse le ngotlegile, barutwa ba gagwe ba ya go ene ba re, felo fa ke sekaka, le letsatsi le setse le ngotlegile. Ba phatlalatse gore ba ye kwa merakeng le kwa metsaneng tikologong, ba ithekele se ba ka se jang. A ba araba a re, a ba fiwe ke lona ba je. Ba mo raya ba re, a o raya gore re ye go reka dinkgwe tsa diranta di le 20 re tle go bafa ba je. A ba raya a re, lona le dinkgwe di le kae, yang lo bone? Ya re ba sena go bona, ba mo raya ba re, 5 le ditlhapi tse 2. Jaanong a ba laela gore ba nne botlhe mo bojannye jo bo tala ka masomo. Ba nna fatshe e le ditlhopha tsa ba 100 le ba 50. Foo a tsaya dinkgwe tse 5 le ditlhapi tse 2, a lelala legodimong, a leboga, a nathoganya dinkgwe, a di neela barutwa gore ba di ba beye pele, le ditlhapi tse 2 a di kgaoganyetsa botlhe. Mme ba ja botlhe, ba kgora, ba ba sela masadisa a tlala ditlatla di le 12 le a ditlhapi. Ba ba jeleng dinkgwe e ne e le banna ba ba 5,000. Jesu o tsamaya mo godimo ga letsha. Jaanong a kofa a kgola barutwa ba gagwe go palama mokoro le go mo etelela pele kwa moseja kwa Betsaida, ene a santse a phatlalatsa batho. Ya re a sena go kgaogana nabo, a ya kwa thabeng go rapela. Ya re go le maitsiboa, mokoro wa bo o le fa gare ga letsha, ene a le esi kwa lefatsheng. A ba bona ba tshwere bothata ka go tsamaisa mokoro, gonne ba ne ba tlhabaganye lephefo. A tla kwa go bone, e kane e le ka tebelo ya bone bosigo, a tsamaya mo godimo ga letsha.
a ba a rata go ba feta. Ya re ba mmona a tsamaya mo godimo ga letsha, ba itlhoma e le sedimo, mme ba kua, gonne ba ne ba mmona botlhe, ba be ba tshoga. Mme a kofa a bua nabo, a ba raya a re, "Namatshegang, ke nna, se boifeng." A ba a tsena kwa go bone mo mokorong. Phefo ya ba ya khutla, mme ba tseana thata-thata, gonne ba ne ba sa rutega ka dinkgwe, dipelo tsa bone di ne di thatafetse. Jesu o fodisa balwetse kwa Genesareta. Ya re ba sena go tshelela kwa lefatsheng, ba fitlha kwa Genesareta, ba be ba gokelela mokoro. Ya re ba fologa mo mokorong, batho ba a kofa ba mo lemoga, ba taboga le lefatshe leo lotlhe, ba simolola go rwalela balwetse ka malao kwa ba mo utlwelang teng, le gongwe kwa a tsenang teng, mo metsaneng gongwe mo metseng gongwe mo merakeng. Ba baya balwetse mo patlelong, ba mo rapela gore ba ke ba ame le fa e kabo e le kola ya seaparo sa gagwe fela, mme botlhe ba ba mo amileng ba fola. Mareko kgaolo ya bosupa, mekgwa ya bagolo le taolo ya Modimo. Jaanong Bafarisai le bangwe ba ba itse dikwalo ba phuthegela kwa go ene, ba tswa kwa Jerusalema. Ya re ba bona gore bangwe ba barutwa ba gagwe ba ja dijo ka diatla tse di sa itshekang, ke gore tse di sa tlhapiwang, ba ba bona molato. Gonne Bafarisai le Bajuda botlhe ga ba ke ba ja ba sa tlhapa diatla sentle, ka ba tshegetsa ngwao ya bagolo. Ya re fa ba tswa kwa marekelong, ba seke ba je fa ba sa itsokotsa diatla. Ebile go na le tse dintsi tse dingwe tse ba di amogetseng go di tshegetsa, jaaka go tlhatswa dinwelo le dipitsana le dijana tsa kgotlo le molao. Ka moo Bafarisai le baitse dikwalo ba mmotsa ba re, "Ke goreng fa barutwa ba gago ba sa tshele ka fa ngwaong ya bagolo, ba ja senkgwe ka diatla tse di sa itshekang?" Mme a ba araba a re, "Jesaya o boleletse pele sentle ka ga lona baitimukanyi, jaaka go kwadilwe gatwe, morafe o ntlotla ka melomo, mme dipelo tsa bona di kgakala le nna, mme ba nkobamelela lefela, ka ba ruta dithuto tse e leng ditaolo tsa batho fela. Lo tlogela taolo ya Modimo, lo tlhokomela ngwao ya batho." A ba raya a re, "Lo itse sentle go dirolola taolo ya Modimo, gore lo tle lo tshegetse ngwao ya lona. Gonne Moshe o rile, tlotla rraago le mmago." A ba a re, "Yo o utsang rraagwe gongwe mmagwe o na le go swa." Mme lona lo a re, fa motho a raya rraagwe gongwe mmagwe a re, "Seo ka bong o thusiwa ke nna ka sona ke Korban," ke gore se abetswe Modimo, ga a tlhole a letlelelwa go direla rraagwe gongwe mmagwe sepe. Lo dirolola lefoko la Modimo ka ngwao ya lona e lo e beileng, le tse dingwe tse dintsi tse di ntseng jalo lo a di dira. Ka ga se se itshekololang motho, ya re a sena go ipiletsa bontsi gape, a ba raya a re, "Ntheetsang lotlhe lo tlhaloganye, ga gona sepe se se tswang kwa ntle ga motho se se ka mo itshekololang ka go tsena mo go ene. Tse di tswang mo mothong ke tsona tse di mo itshekololang. Fa mongwe a na le ditsebe go utlwa, a utlwe." E rile a sena go tsena mo ntlong, a tlogetse bontsi, barutwa ba gagwe ba mmotsa ka ga setshwantsho seo. A ba raya a re, "A e ntse jaana le lona ga lona tlhaloganyo? A ga lo lemoge gore sengwe le sengwe se se tsenang mo mothong se tswa kwa ntle, ga se ka ke sa mo itshekolola? Gonne ga se tsene mo pelong ya gagwe, se tsena mo mpeng, se be seye se tswele kwa ntle." A raya gore dijo tsotlhe di itshekile. A boa a re, "Se se tswang mo teng ga motho ke sona se se mo itshekololang, gonne mo teng mo dipelong tsa batho go tswa dikakanyo tse di bosula, e bong dikgokafalo le tsa bogodu le dipolao, le tsa boikanyologo jwa banyalani le megagaru, le tsa bokgopo le bolotsana le boitaolo le lefufa le go kgala le boikgantsho le bosilo. Tsotlhe tse di bosula tseo di tswa mo teng, di itshekolola motho." Mosadi wa Mokanana jaanong a tloga teng, a ya kwa dinageng tsa Tiro le Sidone, a tsena mo ntlong, a sa rate gore go itse ope, mme a palelwa ke go fitlhega. Ka bonako mosadi mongwe yo morwadie yo monnye o neng a na le mowa o itshekologileng, ya re a mo utlwela a tla a wela fa dinaong tsa gagwe. Mosadi yo e ne e le Mogerika
mosirofenika ka fa botsalong, a mo rapela gore a leleke modimone mo go morwadie. Jesu a mo raya a re, a bana ba kgore pele, gonne ga go bontle go tseela bana senkgwe go se latlhela dintswanyana. Ene a mo araba a re, ee Morena, le tsona dintswanyana tse di leng ka fa tlase ga tafole di ja matlhotlhora a bana. Jesu a mo raya a re, tsamaya ka ntlha ya lefoko leo, modimone o dule mo go morwadio. Yoo a tloga a ya kwa ntlong ya gagwe, a fitlhela ngwana a letse mo bolaong le modimone o dule. Phodiso ya sesusu. E rile a sena go tswa gape mo dinageng tsa Tiro le Sidone, a fitlha kwa letsheng la Galilea mo gare ga dinaga tsa Dekapoli. Foo ba tlisa kwa go ene motho wa sesusu yo o gweletlhang, ba mo rapela gore a mmeye seatla. Ya re a sena go montsha mo bontsing, a mo isa fa thoko, a tsenya menwana ya gagwe mo ditsebeng tsa gagwe, a kgwa mathe, a ama loleme lwa gagwe, a lelala kwa legodimong, a fegelwa, a mo raya a re, Efata, ke gore kabologa. Ditsebe tsa gagwe tsa kabologa ka bonako, le thapo ya loleme lwa gagwe ya funuloga, a ba a bua sentle. Jaanong a ba laela gore ba seka ba bolelela ope, mme le fa a ba laetse thata, bone baya ba bolela bogolo thata, ba gakgamala thata ba re, o dirile tsotlhe sentle, o utlwisa disusu, o buisa dimumu. Mareko kgaolo ya borobedi. Jesu o jesa dikete tse 4. Mo malatsing ao ga bo go le batho ba bantsi gape fa go Jesu, mme ba sena se ba ka se jang. A ipiletsa barutwa a ba raya a re, ke utlwela batho ba botlhoko, ka gonne ba setse ba tlhotse le nna malatsi a 3, mme ga bana se ba ka se jang. Fa nka ba phatlalatsa go ya kwa magaeng a bone ka tlala, ba ka felelwa ke thata mo tseleng, gonne bangwe ba bone ba tswa kwa kgakala. Barutwa ba gagwe ba mo araba ba re, dinkgwe di ka tswa kae tse motho o ka kgorisang batho ba ka tsona mo nosekakeng? Jesu a ba botsa a re, lona le dinkgwe di le kae? Ba re, di 7. Jaanong a laela batho gore ba nne fa fatshe, a tsaya dinkgwe tse di 7, a leboga, a di nathoganya, a di neela barutwa ba gagwe gore ba di ba beye pele. Ba di baya batho pele, mme ba bo ba na le ditlhatswana di se kae. Ya re a sena go di lebogela, a re le tsona ba di bewe pele. Ba ja ba kgora, ba be ba sela masadisa, a tlala ditlatla di 7. E ne e ka nna ba ba dikete tse 4. Jaanong a ba naya tsela, a kofa a palama mokoro le barutwa ba gagwe, a ba a fitlha kwa dinageng tsa Dalemanutha. Matlhabego a Bafarisai. Jaanong ga tla Bafarisai ba simolola go ganetsanya naye, ba batla sesupo mo go ene se se tswang kwa legodimong, mme e le go mo leka. Mme a fegelwa thata mo moweng wa gagwe a re, losika lo batelang sesupo? A mmaaruri ke lo raya kere, losika lo ga lo kitla lo newa sesupo sepe. A ba tlogela, a boa a palama mokoro, a tshelela kwa moseja. Ba bo ba lebetse go tsaya dinkgwe, le mo mokorong ba sena sepe, fa e se senkgwe se le sengwe fela. Jesu a ba a tlhagisa a re, tlhokomelang, lo itise mo matlhabegong a Bafarisai le mo matlhabegong a ga Herode. Ke fa ba akanya mmogo ba re, ka gonne re sena dinkgwe. Ya re ka Jesu a itse, a ba raya a re, lo akanyetsang gore ga lona dinkgwe? A ga lo ise lo lemoge, le fa e le go tlhaloganya? A dipelo tsa lona di santse di siregile? A ga lo bone, le fa lona le matlho? A ga lo utlwe, le fa lona le ditsebe? A ga lo gakologelwe gore e rile ke nathoganyetsa ba ba dikete tse 5 dinkgwe tse 5, lwa tsholetsa ditlatla di le kae tse di tletseng masadisa? Ba mo raya ba re, di le 12. Gape e rile ke nathoganyetsa ba ba dikete tse 4 dinkgwe tse di 7, lwa tsholetsa ditlatla di le kae tse di tletseng masadisa? Ba mo raya ba re, di 7. A ba raya a re, mme go ntse jang fa lo ise lo tlhaloganye? Phodiso ya sefofu sa Betsaida. Jaanong ba fitlha mo Betsaida, foo batho ba tlisa sefofu kwa go ene. Ba mo rapela gore a se ame, a tshwara sefofu seatleng, a se gogela kwa ntle ga motsana, a se kgwela mathe mo matlhong, a se baya diatla, a se botsa a re, a o bona sengwe? Sa lelala sa re,
ke bona batho, mme ke ba bona ba tsamaya ekete ke ditlhare. A boa a se baya diatla gape mo matlhong, sa ba sa leba thata, sa fodisiwa, sa bonela tsotlhe sentle kwa kgakala. Jaanong a se romela kwa ntlong ya sona a re, o seka wa tsena mo motsaneng le e seng go bolelela ope mo go ona. Boipolelo jwa ga Pitoro, dipogo di bolelelwa pele. Jesu a tloga foo, a ya kwa metsaneng ya Kaisaria Filipi, a na le barutwa ba gagwe, a ba botsa mo tseleng a re, batho ba re nna ke mang? Ba mo araba ba re, bangwe ba re o Johane Mokolobetsi, ba bangwe ba re o Elia, ba bangwe gape ba re o mongwe wa baporofiti. A ba botsa gape a re, mme lona lwa re ke mang? Pitoro a mo araba a re, o Keresete. Foo a ba laela thata gore ba seka ba bolelela ope ka ga gagwe. Polelelo pele ya ntlha ya dipogo. Jaanong a simolola go ba ruta gore Morwa wa Motho o tshwanetse go boga dilo tse dintsi, le go latlhwa ke bagolo ba morafe le baperesiti ba bagolo le baitseδιkwalo, le go bolawa le go tsoga morago ga malatsi a 3. Lefoko le a le bua ka phuthologo. Ke fa Pitoro a mo tseela kwa thoko, a simolola go mo kgalemela. Mme Jesu a retologa, a leba barutwa ba gagwe, a kgalemela Pitoro a re, mpota morago Satane, gonne ga o batle tsa Modimo, o batla tsa batho. Ka ga go sikara sefapano, jaanong a ipiletsa batho ba ba leng teng mmogo le barutwa ba gagwe, a ba raya a re, fa mongwe a rata go ntshala morago, a itlogele a sikare sefapano sa gagwe a ntshale morago. Gonne yo o ratang go boloka bophelo jwa gagwe o tla latlhegelwa ke jona, mme yo o latlhegelwang ke bophelo jwa gagwe ka ntlha ya me le ka ntlha ya evangeli o tla bo boloka. Gonne go ka thusa motho eng fa a ka bapala lefatshe lotlhe mme a senyegelwa ke bophelo jwa gagwe jwa nnete? Kampo motho o ka ntsha eng go nna segololo sa botshelo jwa gagwe? Gonne mongwe le mongwe yo o tlhajwang ke ditlhong ka ntlha ya me le ka ntlha ya mafoko a me mo losikeng loo lwa boikepo le boleo, Morwa wa Motho le ene o tla tlhajwa ke ditlhong ka ntlha ya gagwe, mogang a tlang ka kgalalelo ya ga rraagwe, a na le baengele ba ba boitshepo. Mareko kgaolo ya 9. A boa a ba raya a re, a mmaaruri ke lo raya kere, go na le bangwe mo go ba ba emeng fano ba ba se kitlang ba utlwa loso ka gope, go tsamaya ba bone puso ya Modimo e tsile ka thata. Go galalela ga Jesu mo thabeng. Morago ga malatsi a le 6, Jesu a tsaya Pitoro le Jakobo le Johane, a tlhatlogela nabo mo thabeng e kwa godimo kwa thoko ba le bosi. Jaanong a fetoga setshwano fa pele ga bone. Diaparo tsa gagwe tsa phatsima tsa nna ditshweu thata jaaka semathana, mo go senang mosweufatsi ope mo lefatsheng yo o ka sweufatsang jalo. Ga ba ga bonala fa go bone Elia a na le Moshe, ba bua le Jesu. Pitoro a simolola go bua, a raya Jesu a re, Moruti, go monate mo go rona go nna fano. Nte re dire metlagana e le 3, mongwe e nne wa gago, o mongwe wa ga Moshe, o mongwe wa ga Elia. Mme o ne a sa itse se a se buang, ka ba ne ba boifa thata. Foo ga tla leru la ba ritifalela, ga ba ga tswa lentswe mo lerung la re, yo ke morwake yo o rategang, mo utlweng. Ka bonako ya re ba sheba-sheba, ba seka ba tlhola ba bona ope, fa e se Jesu a le esi a na le bone. Ya re ba fologa mo thabeng, a ba laela gore ba se bolelele ope tse ba di boneng, Morwa wa Motho a ise a tsoge mo baswing. Ba boloka lefoko leo mo go bone, ba botsanya gore go tsoga mo baswing ke goreng. Jaanong ba mmotsa ba re, ke goreng fa baitseδιkwalo ba re, Elia o tshwanetse go tla pele? A ba raya a re, Elia o tla tla pele go siamisa tsotlhe, mme go kwadilwe jang ka ga Morwa wa Motho gore a boge dilo tse dintsi, a be a nyadiwe? Mme ke lo raya kere, Elia o setse a tsile, mme ba dirile ka ene ka fa ba ratileng ka teng, fela jaaka go kwadilwe ka ga gagwe. Phodiso ya molwetsi wa seebana. Ya re ba fitlha kwa barutweng, ba bona batho ba bantsi ba ba dikanyeditse le baitseδιkwalo ba ganetsanya nabo. Ka bonako ya re bontsi jo bo mmona, jwa gakgamala, jwa tabogela kwa go ene, jwa mo dumedisa. Ene a ba botsa a re, lo ganetsanyang nabo? Mongwe wa batho a mo araba a re, Moruti, ke tlisitse morwake kwa go wena,
o na le mowa o o semumu, mme gongwe le gongwe kwa o mo tshwarang teng o a mo rutla-rutla, a phoke mafulo, a phuranye meno, a kwatlalale. Ke buile le barutwa ba gago gore ba o kgarameletse ntle, mme ba paletswe. Jesu a ba raya a re, mofuta wa batho ba ba sa dumeleng ke lona. Ke tla nna le lona go fitlhelela leng? Ke tla lo itshokela sebaka se se kana kang? Mo tsiseng kwano go nna. Ba mo isa kwa go ene. Ya re ngwana a mmona, mowa wa kofa wa mo rutla-rutla, a wela fa fatshe, a bidikama, a phoka mafulo. Jesu a botsa rraagwe a re, ke sebaka se se kae a ntse jaana? Yo a re, go tswa bonnyaneng jwa gagwe, mme gantsi o mo digetse mo molelong le mo metsing go mmolaya. Jaanong fa o nonofile go dira sengwe, re tlhomogele pelo o re thuse. Jesu a mo raya a re, a wa re fa o nonofile, sotlhe di ka dirafalela ene yo o dumelang. Ke fa rrangwana a goa ka dikeledi a re, ke a dumela, thusa go tlhoka tumelo ga me. Mme ya re Jesu a bona batho ba tabogela mmogo teng, a kgalemela mowa o o itshekologileng, a o raya a re, wena mowa o o semumu o o bosusu, ke a go laola, tswa mo go ene, mme o seka wa tlhola o boela mo go ene. Ke fa o goa o mo ruta-ruta thata, o tswa mosimane a nna jaaka moswi, mo ba bantsi ba bileng ba re o sule. Mme Jesu a mo tshwara seatla, a mo kakatlolola, a ba a tsoga. Ya re a tsena mo ntlong, barutwa ba gagwe ba mmotsa ka thoko ba re, ke goreng fa rona re paletswe ke go kgarameletsa ntle? A ba raya a re, mofuta o ga o ka ke wa tswa ka sepe fa e se ka thapelo le ka go itima dijo. Polelelo pele ya bobedi ya dipogo. Jaanong ba tloga teng, ba ralala Galilea, mme a sa rate gore go itse ope, gonne o ne a ruta barutwa ba gagwe, a ba raya a re, Morwa motho o tla neelwa mo diatleng tsa batho, mme ba tla mmolaya, mme e tla re a sena go bolawa, a tsoge morago ga malatsi a le 3. Mme ba seka ba tlhaloganya polelo eo, ba be ba boifa go mmotsa. Yo mogolo ke mang? Jaanong ba fitlha kwa Keperenaume. Ya re a le mo ntlong, a ba botsa a re, lo ne le buisanya ka ga eng mo tseleng? Mme ba didimala, gonne ba ne ba ganetsanye mo tseleng gore yo mogolo ke mang. Jesu a nna fa fatshe, a bitsa ba ba 12, a ba raya a re, fa mongwe a rata go nna wa pele, a nne wa morago mo go botlhe, le modiredi wa botlhe. A ba a tsaya ngwana, a mo emisa mo gare ga bone, a mo diketsa ka mabogo, a ba raya a re, yo o tsholang mongwe wa bana ba ba ntseng jaana ka ntlha ya leina la me, o a ntshola, mme yo o ntsholang ga a tshole nna, o tshola ene yo o nthumileng. Yo o seng kgatlhanong le rona o na le rona. Johane a mo raya a re, Moruti, re bone mongwe yo o sa re lateleng a kgarameletsa medimone ntle ka leina la gago, mme ra mo iletsa ka a sa re latele. Mme Jesu a re, lo seka lwa mo iletsa, gonne ga go ope yo e ka reng a dira kgakgamatso ka leina la me, a kofa a bua bosula ka ga me. Kana yo o sa lweng le rona o goga le rona, le gona yo o tla lonosang metsi ka sego ka leina la me, ka lo le baaga Keresete, a mmaaruri ke lo raya kere, ga nke a latlhegelwa ke tuelo ya gagwe ka gope. Dikgopiso. Yo o tla kgopisang mongwe wa ba botlana ba ba dumelang mo go nna, go molemo mo go ene, fa lolwala lo logolo lo ka bo lo gokeletswe mo molaleng wa gagwe, mme a latlhelwa mo lewatleng. Fa seatla sa gago se go kgopisa, o se kgaole, gonne go molemo go wena go tsena mo bophelong o le segole, bogolo go ya mo moleteng, e bong mo molelong o o sa kakeng wa tingwa, o na le diatla tse 2, kwa seboko sa bone se sa sweng le molelo o sa timeng teng. Fa lonao lwa gago le go kgopisa, o lo kgaole, gonne go molemo mo go wena go tsena mo bophelong o le setlhotsa, bogolo go go latlhelwa mo moleteng, o na le dinao tse 2, kwa seboko sa bone se sa sweng le molelo o sa timeng teng. Fa leitlho la gago le go kgopisa, o le gonye, gonne go molemo go wena go tsena mo pusong ya Modimo o le moitlho, bogolo go go latlhelwa mo moleteng wa molelo, o na le matlho a 2, kwa seboko sa bone se sa sweng le molelo o sa timeng teng. Gonne mongwe le mongwe o tla lokwa ka molelo, le setlhabelo sengwe le sengwe se tla lokwa ka letswai.
letswai le molemo, mme fa letswai le tswapogile lo tla le tswaisa ka eng? Nnang le letswai mo go lona, lo agisanye. Mareko kgaolo ya 10 ka ga Tlhalo jaanong a tloga teng a ya kwa nageng ya Judia ka tsela e kwa moseja ga Joretane, mme batho ba bantsi ba phuthegela gape kwa go ene, a ba ruta ka fa a tlwaetseng ka teng. Bafarisai ba tla go ene, ba mmotsa gore a monna o letleletswe go tlhala mosadi wa gagwe, mme ya bo e le go mo lalela, a ba araba a re, Moshe o lo laotse jang? Ba re, Moshe o re letleletse go ka kwala lokwalo la tlhalo le go tlhala. Jesu a ba raya a re, taolo eo o lo e kwaletse ka ntlha ya bopelo ithata jwa lona, fela e sale ka tshimologo ya tlholego, Modimo o ba dirile monna le mosadi. Ke ka ntlha ya moo monna o tla tlogelang rraagwe le mmagwe, a ngaparela mosadi wa gagwe, mme ba babedi ba tla nna nama e le nngwe fela. Ka moo ga ba tlhole ba le babedi, ke nama e le nngwe fela. Jaanong se Modimo o se kopantseng, a motho a se se kgaoganye. Mo ntlong barutwa ba mmotsa gape ka tseo, a ba raya a re, fa motho a tlhala mosadi wa gagwe, a nyala o sele, o mo senyetsa nyalano. Le mosadi fa a tlhala monna wa gagwe, a nyalwa ke o sele, o senya nyalano. Jesu o tshegofatsa bana. Tsatsi lengwe ga tsisiwa bana kwa go ene gore a ba ame, mme barutwa ba kgalemela ba ba tsisitseng. Ya re Jesu a bona, a gakala, a ba raya a re, lesang bana ba tle go nna, lo seka lwa ba iletsa, gonne puso ya Modimo ke ya ba ba ntseng jalo. A mmaaruri ke lo raya ke re, motho yo o sa tsholeng puso ya Modimo jaaka ngwana, ga a ka ke a tsena mo go yona ka gope. A be a ba diketsa ka mabogo, a ba baya diatla, a ba tshegofatsa. Motho yo o humileng ka ga go sala morena morago. Ya re a tswela mo tseleng, ga tabogela mongwe kwa go ene, a mo khubamela, a mmotsa a re, Moruti yo o molemo, nka dirang gore ke tle ke rue bophelo jo bo sa khutleng? Jesu a mo raya a re, o mpiletsang yo o molemo, ga go ope yo o molemo, fa e se a le mongwe fela, e bong Modimo. Ditaolo o a di itse tse di reng, o seka wa bolaya, o seka wa dira boaka, o seka wa utswa, o seka wa supa tshupo ya kako, o seka wa tsietsa, tlotla rraago le mmago. Ene a mo raya a re, Moruti, tsotlhe tse ke di tlhokometse go tloga bonyaneng jwa me. Jesu a mo leba, a mo rata, a mo raya a re, o tlhoka selo se le sengwe fela, ya o rekise tsotlhe tse o nang natso, o abele bahumanegi, mme o tla nna le lehumo kwa legodimong. O be o tle, o sikare sefapano, o ntshale morago. Yo a swaba ka ntlha ya lefoko leo, a tloga a hutsafetse, gonne o ne a na le dithuo tse dintsi. Jesu a sheba, a raya barutwa ba gagwe a re, kana go thata jang mo go ba ba nang le mahumo go ka tsena mo pusong ya Modimo. Barutwa ba gakgamalela mafoko a gagwe ka letshogo. Jesu a boa a ba raya gape a re, banaka, kana go thata jang mo go ba ba ikantseng mahumo go ka tsena mo pusong ya Modimo. Go ka nna botlhofu go ka mmele go tsena ka letshoba la lomao, bogolo go mohumi go tsena mo pusong ya Modimo. Mme ba rerega mo go fetisang, ba raana ba re, gona go ka pholosiwa mang? Jesu a ba leba a re, mo bathong go a pala, mme e seng mo Modimong, gonne mo Modimong tsotlhe di ka kgonega. Jaanong Petero a simolola go mo raya a re, bona, rona re tlogetse tsotlhe ra go sala morago. Jesu a re, a mmaaruri ke lo raya ke re, ga gona ope yo o tlogetseng ntlo gongwe bomorwa rraagwe, gongwe bokgaitsadie, gongwe mmagwe, gongwe rraagwe, gongwe bana, gongwe masimo ka ntlha ya me le ka ntlha ya evangeli, yo jaanong mo sebakeng seno a se kitlang a bona ga lekgolo, matlo le bomorwa rraagwe le bokgaitsadie le bommagwe le bana le masimo mmogo le dipogiso le go bona bophelo jo bo sa khutleng mo lefatsheng le le tlang. Mme ba bantsi ba e leng ba pele ba tla nna ba morago, le ba e leng ba morago ba tla nna ba pele. Polelelo pele ya boraro ya dipogo. Jaanong ba ne ba le mo tseleng ba ya kwa Jerusalema. Jesu a bo a ba eteletse pele, mme ba gakgamala, le ba ba mo latetseng ba boifa. Ke fa a tsaya ba ba 12 gape, a ba bolelela tse di tla mo dirafalelang a re,
bonang, re tlhatlogela kwa Jerusalema, mme Morwa Motho o tla neelwa baperesiti ba bagolo le baitsedikwalo. Ba tla mo atlholela loso, ba be ba mo neela baheitane. Ba tla mo sotla, ba mo kgwela mathe, ba mo seola, ba mmolaya, mme o tla tsoga morago ga malatsi a le 3. Kopo ya bomorwa Sebetio. Jaanong ga tla go ene Jakobo le Johane, bomorwa Sebetio, ba mo raya ba re, "Moruti, re rata gore o re direle se re tla se go kopang." A ba botsa a re, "Lo rata ke lo direla eng?" Ba mo araba ba re, "Re neye gore re tle re nne mongwe ka fa letsogong le le jang la gago, yo mongwe ka fa go la molema mo kgalalelong ya gago." Jesu a ba fetola a re, "Ga lo itse se lo se kopang. A lo nonofile go nwa senwelo se ke yang go senwa, gongwe go kolobediwa ka kolobetso e ke yang go kolobediwa ka yona?" Ba mo araba ba re, "Re nonofile." Mme Jesu a ba raya a re, "Senwelo se ke senwang lo tla senwa, le kolobetso e ke kolobediwang ka yona lo tla kolobediwa ka yona. Mme go nna ka fa letsogong le le jang la me le ka fa go la molema ga se ga me go naya. Go tla newa bone ba ba go baakanyeditsweng." Ya re ba ba 10 ba utlwa, ba simolola go ngongoregela Jakobo le Johane. Jesu a ba ipiletsa, a ba raya a re, "Lo itse gore ba ba kaiwang balaodi ba merafe ba e busa ka thata, le bagolo ba yona ba e laola, mme go seka ga nna jalo mo go lona. Yo o ratang go nna mogolo go lona a nne modiredi wa lona, le gona yo o ratang go nna wa kwa pele mo go lona a nne motlhanka wa botlhe. Gonne le ene Morwa Motho ga a tla go direlwa, mme o tsile go direla le go ntsha bophelo jwa gagwe go nna segololo sa ba bantsi." Sefofu sa Jeriko. Jaanong ba fitlha kwa Jeriko, mme ya re a tswa mo Jeriko a na le barutwa ba gagwe le batho ba bantsi. Mokopi wa sefofu, e bong Baratimeo, morwa Timeo, a bo a ntse fa tseleng. Ya re a utlwa fa e le Jesu wa Nasareta, a simolola go goa a re, "Morwa Dafita, Jesu, nkutlwela botlhoko." Ba bantsi ba mo kgalemela ba re a didimale, mme ene a goa bogolo a re, "Morwa Dafita, nkutlwele botlhoko." Ke fa Jesu a ema a re, "Mmitseng." Ba bitsa sefofu ba se raya ba re, "Namatshega, o nanoge, o a go bitsa." Foo a latlha kobo ya gagwe, a supoga, a tla go Jesu. Jesu a tswa molomo, a mmotsa a re, "O rata ka go direla eng?" Sefofu sa mo araba sa re, "Raboni, dira gore ke boe ke bone." Jesu a mo raya a re, "Tsamaya, tumelo ya gago e go fodisitse." Ka bonako a boa a bona, a ba a mo sala morago mo tseleng. Mareko kgaolo ya 11. Jesu o tsena mo Jerusalema. E rile ba atamela Jerusalema kwa Betefage le Betania, fa thabeng ya Diolefa, a roma barutwa ba gagwe ba le 2, a ba raya a re, "Yang kwa motsaneng o lo baiganyeng nao. E tla re lo tsena mo go ona, lo akofe lo fitlhele eselana e golegilwe, e iseng ike e palangwe ke motho ope. E gololeng, lo itsise. Fa mongwe a ka lo raya a re, 'Lo direlang jalo?' lo re, 'Morena o a e batla,' mme o tla kofa a e busetsa kwano." Ba tsamaya ba fitlhela eselana e golegilwe fa mojako ka fa ntle mo mmileng, ba be ba e golola. Bangwe ba ba emeng teng ba ba raya ba re, "Lo dirang fa le golola eselana?" Barutwa ba ba araba jaaka Jesu a ba laetse, mme ba ba lesa. Ba isa eselana kwa go Jesu, ba baya dikobo tsa bone mo go yona, mme a e palama. Jaanong batho ba bantsi ba ala dikobo tsa bone mo tseleng, ba bangwe ba rema dikala mo ditlharing ba di ala mo tseleng. Mme ba ba eteletseng pele le ba ba setseng morago ba tlhaba mokgosi ba re, "Hosana, a go bakwe yo o tlang mo leineng la Morena. A go bakwe puso ya ga rraetsho Dafita e e tlang. Hosana kwa magodimodimong." Mme Jesu a tsena mo Jerusalema a ya kwa tempeleng. Ya re a sena go sekaseka tsotlhe, a tswela kwa Betania, ka e ne e setse e le nako ya maitsiboa, a na le ba ba 12. Mofeie o omeletseng, phepafatso ya tempele. Ya re ka moso ba tswa mo Betania, a tshwarwa ke tlala, mme a bonela mofeie kgakajana kwa pele o na le matlhare, a fitlha teng a re,
e tla re gongwe a fitlhele sengwe mo go ona. Ya re a fitlha fa go ona a se ka a bona sepe fa e se matlhare fela, gonne e ne e se sebaka sa difeiye. Mme Jesu a tswa molomo a o raya a re, a go se nne ope yo o tlholang a ja leungo mo go wena le ka bosakhutleng. Barutwa ba gagwe ba utlwa. Jaanong ba fitlha mo Jerusalema, mme a tsena mo tempeleng. A simolola go lelekela ba ba rekisang le ba ba rekang mo tempeleng kwa ntle. A menola ditafole tsa ba ba ananyang madi le ditulo tsa ba ba rekisang maphoi. Mme a seka a letlelela ope go ralala tempele a tshotse sepe. A ba a ba ruta a re, a ga go a kwala gatwe, ntlo ya me e tla bidiwa ntlo ya thapelo ya ditšhaba tsotlhe. Mme lona lo e dirile legaga la dinokwane. Baperesiti ba bagolo le ba itse dikwalo ba utlwa. Ba be ba batla ka fa ba ka monyeletsang ka teng, gonne ba ne ba mmoifa ka batho botlhe ba gakgamaletse thuto ya gagwe. E ne e tle a re go le maitsiboa a tswele kwa ntle ga motse. Thuto ya mofeiye. Jaanong ya re ka moso phakela ba feta, ba bona mofeiye o omeletse go tloga kwa meding. Foo Petero a gakologelwa, a mo raya a re, Rabi, bona mofeiye o o hutsitseng o omeletse. Jesu a ba araba a re, nnang le tumelo mo Modimong. A mmaaruri ke lo raya kere, le fa e le mang yo o rayang thaba e a re, manologa o itatlhele mo lewatleng, a sa belaele mo pelong ya gagwe, a dumela gore se a se buang se tla dirafala, o tla direlwa jalo. Ke ka moo ke lo rayang kere, tsotlhe tse lo di kopang lo rapela, le fa e ka nna eng, lo dumele gore lo di amogetse, mme lo tla di bona. E ne e re fa lo rapela lo eme, lo itshwarela yo lo gopolang molato wa gagwe, gore rra eno yo o kwa magodimong le ene a lo itshwarele ditlolo tsa lona. Mme fa lona lo sa itshwarele, le ene rra eno yo o kwa magodimong ga nke a lo itshwarela ditlolo tsa lona. Ka ga kolobetso ya ga Johane. Jaanong ba fitlha gape kwa Jerusalema. Ya re a tsamaya mo tempeleng ga tla baperesiti ba bagolo go ene, le ba itse dikwalo le bagolo ba morafe. Ba mmotsa ba re, dilo tse o di dira ka thata efe? Gongwe ke mang yo o go neileng thata ya go dira dilo tse? Jesu a ba raya a re, ke tla lo botsa lefoko le le lengwe fela, lo nkarabe, mme ke tla lo bolelela thata e ke dirang dilo tse ka yona. Kolobetso ya ga Johane, a e ne e tswa kwa legodimong gongwe mo bathong? Nkarabang. Ba akanya mo go bone ba re, fa re ka re kwa legodimong, o tla re, mme ke ka ntlhang fa lo ne lo sa dumele. Mme fa re ka re mo bathong, foo ba be ba boifa batho, gonne botlhe ba ne ba ka ya Johane moporofeti tota. Ba araba Jesu ba re, ga re itse. Jesu a ba raya a re, foo le nna ga ke lo bolelele gore ke dira dilo tse ka thata efe. Mareko kgaolo ya 12. Papiso ya balemi ba ba bosula. Ke fa a simolola go bua nabo ka dipapiso a re, motho o ne a dira tshimo ya moweini, a e agelela ka logora, a epa setlhotlhelo sa weini, a aga serala, a e neela barapi, a eta. Ka nako ya teng a roma motlhanka kwa baraping gore a amogele kabelo ya gagwe ya maungo a tshimo ya moweini mo go bona. Mme ba mo tshwara, ba mmetsa, ba mo koba a sena sepe. A boa a roma motlhanka yo mongwe kwa go bona. Le ene ba mo ntsha dintho mo tlhogong, ba mo dira tse di tlhabisang ditlhong. Jaanong a roma yo mongwe, mme ene ba mmolaya, le ba bangwe ba le bantsi, ba bangwe ba ba betsa, ba bangwe ba ba bolaya. O ne a sana le a le mongwe, morwawe yo o rategang, a mo roma kwa go bona e le wa bofelo a re, ka e le morwake, ba tla mo tlotla. Mme balemi bao ba rayana ba re, yo ke mojaboswa, tlayang re mmolaeng, boswa e tle e nne jwa rona. Ba be ba mo tshwara, ba mmolaya, ba mo latlhela kwa ntle ga tshimo ya moweini. Jaanong morena wa tshimo o tla dirang? O tla tla a bolaya balemi, tshimo ya moweini o tla e neela ba sele. A ga lo a buisa lokwalo lo lo reng, lentswe le baagi ba le latlhileng, ke lone le le dirilweng letlapa la sekhutlo. Seo se dirilwe ke morena, se bile se gakgamatsa mo matlhong a rona. Foo ba batla go mo tshwara, gonne ba ne ba lemoga fa a builwe setshwantsho se ka ga bona, mme ba boifa batho, ba be ba mo tlogela ba tsamaye. Potso ka ga lekgetho la Kaisara. Jaanong baroma bangwe ba Bafarisai le ba ga Herote kwa go ene gore ba mo tshware ka lefoko. Ya re batla, ba mo raya ba re, Moruti,
Re itse gore o boammaruri, mme ga o re ope sepe, gonne ga o gobelele motho mme o ruta tsela ya Modimo ka boammaruri. A go letleletswe go kgethela Kaisara gongwe nnyaa? A ke re ntshe lekgetho gongwe re se ka ra le ntsha? Mme ene ka itse boitemokanyo jwa bone, a ba raya a re, lo nthaelelang, ntisetsang ledi la lekgetho gore ke le bone. Ba le tsisa. A ba botsa a re, setshwantsho se le sekwalo se ke tsa ga mang? Ba mo araba ba re, tsa Kaisara. Mme Jesu a ba raya a re, ka moo ntshetsang Kaisara tse e leng tsa Kaisara le Modimo tse e leng tsa Modimo. Mme ba mo gakgamalela thata. Potso ya Basadukai ka ga tsogo ya baswi. Jaanong Basadukai ba ba reng ga gona tsogo ya baswi ba tla kwa go ene, ba mmotsa ba re, Moruti, Moshe o re kwaletse a re, fa morwa motho a swa, a tlogela mosadi, mme a sena ngwana, a morwa rraagwe a tseye mosadi yoo, a tsosetse morwa rraagwe losika. Go ne go le bomorwa motho ba ba supang, wa ntlha a tsaya mosadi, mme a swa, a sa tlogele losika. Wa bobedi a mo tsaya, le ene a swa a sa tlogele losika, le wa boraro fela jalo. Ka bosupa jwa bone ba mo tsaya, mme go se yo o tlogetseng losika. Morago ga bone botlhe mosadi le ene a swa. Jaanong mo tsogong fa ba tsoga, mosadi e tla nna wa ga mang mo go bone? Kana ba ne ba mo tsere ka bosupa jwa bone. Jesu a ba araba a re, a ga ke re lo a timela ka lo sa itse dikwalo le fa e le thata ya Modimo? Kana e tla re ba tsoga mo baswing, ba seke ba nyale le e seng go nyalwa, mme ba tla nna jaaka baengele mo magodimong. Mme fa e le baswi gore ba tla tsosiwa, a ga lo a buisa mo lokwalong lwa ga Moshe ka fa Modimo o buileng nae ka teng fa setlhareng sa mmutla wa re, ke nna Modimo wa ga Aborahame, Modimo wa ga Isaka, Modimo wa ga Jakobe? Modimo ga se wa baswi, ke wa baphidi. Lo timetse thata. Taolo e kgolo. Foo mongwe wa baitseδιkwalo a tla, a ba utlwa ba botsanya, mme a lemoga gore o ba arabile sentle, a mmotsa a re, taolo e kgolo mo go tsotlhe ke efe? Jesu a mo araba a re, e kgolo ke e, utlwa wena Iseraele, Morena Modimo wa rona ke Morena a le esi fela. O rate Morena Modimo wa gago ka pelo yotlhe le ka mowa otlhe le ka tlhaloganyo yotlhe le ka thata yotlhe ya gago. Ke yona taolo ya ntlha. Ya bobedi ke e, rata mongwe ka wena jaaka o ithata. Ga gona taolo epe e sele e e fetang tse. Moitseδιkwalo a mo raya a re, ruri moruti, o buile sentle, gonne Modimo o mongwe fela, mme ga go ope o sele fa e se ona. Le go o rata ka pelo yotlhe le ka tlhaloganyo yotlhe le ka thata yotlhe, le motho go rata mongwe ka ene jaaka a ithata. Ke mo go gaisang ditlhabelo tsa phiso le ditlhabelo tsotlhe. Ya re Jesu a bona fa a arabile ka tlhaloganyo, a mo raya a re, ga o kgakala le puso ya Modimo. Mme ga bo go sa tlhole go le ope yo o betang pelo go mmotsa. Keresete ke morwa Dafita le morena wa gagwe. Ya re Jesu a ruta mo tempeleng, a botsa a re, ke eng fa baitseδιkwalo ba bua ba re, Keresete ke morwa Dafita? Kana Dafita o buile ka esi ka mowa wa boitshepo a re, Morena o reile morena wa me a re, nna ka fa letsogong la me le le jang, go tle go tsamaye ke bee baba ba gago fa tlase ga dinao tsa gago. Dafita ka esi o mmitsa morena, o ka nna morwawe jang, mme batho ba bantsi ba mo utlwa ka boitumelo. Tlhagiso ka ga baitseδιkwalo. Mo thutong ya gagwe a bua a re, lo itise mo go baitseδιkwalo ba ba ratang go tsamaya ka dikobo tse di kgokgothang le ditumediso mo dipatlelong, le ditilo tse di kwa pele mo disinagogeng, le manno a a kwa pele mo meletlong. Ba metsa matlho a batlholagadi, ba itimokanya ka go rapela go le goleele. Bone ba tla bona katlholo e kgolo bogolo. Neo ya motlholagadi wa mohumanegi. Ya re Jesu a ntse go lebagana le letlole la dikabelo, a bona ka fa batho ba tsenyang madi mo letloleng ka teng. Bahumi ba bantsi ba tsenya a magolo, mme ga tla motlholagadi mongwe yo o humanegileng, a tsenya madinyana a le 2 a a dirang sente. Jaanong a ipiletsa barutwa ba gagwe, a ba raya a re, a mmaaruri ke lo raya ke re, motlholagadi yo o humanegileng, o tsentse go feta botlhe ba ba tsentseng mo letloleng la dikabelo, gonne bone botlhe ba tsentse tsa letlotlo la bone, mme ene o tsentse tsa lehuma la gagwe tsotlhe tse a nang natso, tsotlhe tse a phelang ka tsona.
Mareko kgaolo ya 13. Tempele e tla sengwa. E rile a tswa mo tempeleng, mongwe wa barutwa ba gagwe a mo raya a re, "Moruti, bona majwe a le dikago tse di dintle jang ne?" Jesu a mo raya a re, "A o bona dikago tse dikgolo tse? Ga go nke go lesiwa lentswe lepe le tlhatlhaganye le lengwe le le se kitlang le digwa." Ditlalelo tsa metlha ya bofelo. Ya re a ntse mo thabeng ya Diolefa go lebagana le tempele, Petro le Jakobo le Johane le Andrea ba mmotsa kwa thoko ba re, "Re bolelele gore dilo tse di tla nna leng. Gape sesupo sa nako e dilo tsotlhe tse di tla dirafalang ka botlalo ka yona ke sefe?" Mme Jesu a simolola go bua nabo a re, "Lo itise gore lo seka lwa timediwa ke ope. Ba bantsi ba tla tla ka leina la me, mongwe le mongwe a ipitsa a re, 'Ke nna ene Keresete,' mme ba tla timetsa ba bantsi. Mme e re lo utlwela dintwa le medumo ya dintwa, lo seka lwa tshoga. Dilo tse di tshwanetse go dirafala, mme e tla bo e ise e nne bokhutlho. Gonne setšhaba se tla tsogela setšhaba, le bogosi bo tla tsogela bogosi. Go tla nna dithoromo tsa lefatshe kwa le kwa le ditlala le dikhuduego. Dilo tse ke tshimologo fela ya maralalo. Mme lona lo itise, gonne ba tla lo tsenya mo makgotleng, lo tla bidiwa mo disinagogeng, lo tla emisiwa fa pele ga balaodi le dikgosi ka ntlha ya me go nna tshupo mo go bone. Mme efangele e tshwanetse go rerelwa merafe yotlhe pele. E re fa ba lo isa go lo tsenya mo lekgotleng, lo seka lwa itshwenya go sa le kwa pele ka ga se lo tla se buang, se lo tla se newang ka nako eo lo se bue. Gonne e tla bo e se lona ba lo buang, mme e le mowa o boitshepo. Motho o tla neelwa morwa rraagwe mo losong, le rrangwana o tla neela ngwana wa gagwe, le bana ba tla tsogela batsadi ba bone ba ba neela polaong. Lo tla tlhoiwa ke botlhe ka ntlha ya leina la me, mme yo itshokelang go ya bofelong ke ene yo o tla pholosiwang. Dipitlagano tse dikgolo. E re fa lo bona makgapa a tshenyego, e bong mongwe yo o emeng fa a sa tshwanelang go ema teng, a yo o buisang a ele tlhoko, foo ba ba mo Judia a ba tshabele kwa dithabeng, le yo mo godimo ga ntlo a se fologe, le fa e le go tsena mo teng go tsaya sengwe mo ntlong ya gagwe, le yo kwa tshimong a se boele kwa morago go tsaya kobo ya gagwe. Tatlhegoe ya ba baimana le ba ba amusang ka malatsi ao, mme lo rapele gore dilo tse di se dirafale go le mariga, gonne malatsi ao e tla nna a pitlagano, jaaka go ise go ke go nne go tloga ka tshimologo ya tlholego e Modimo e tlhodileng go tla nakong eno, le gona ga go nke go tlhola go nna jalo ka motlha ope. Mme fa morena a ka bo a sa khutsafatse malatsi ao, go ka bo go sa pholosiwe motho ope. Mme o khutsafaditse malatsi ka ntlha ya batlhaolelwi bao ba itlhaoletseng. Metlheng eo e re fa mongwe a lo raya a re, "Bonang, Keresete ke yo, bonang ke yole," lo seka lwa dumela. Gonne go tla tsoga bokeresete ba maaka le baporofiti ba maaka, ba tla dira ditshupo le dikgakgamatso gore fa go ka kgonega ba timetse batlhaolwi. Mme lona lo itise, ke lo boleletse tsotlhe go sa le gale. Go tla gape ga Morwa Motho. Mo malatsing ao, morago ga pitlagano eo, letsatsi le tla fifala, le ngwedi ga o nke o ntsha lesedi la ona, le dinaledi di tla wa kwa legodimong, le dithata tse di mo magodimong di tla reketlisiwa. Ke gona ba tla bonang Morwa Motho a tla mo marung ka thata e kgolo le ka kgalalelo. Foo o tla roma baengele ba gagwe, a phutha batlhaolwi ba gagwe kwa ntlheng tse nne, go tswa kwa sekhutlong sa lefatshe go ya sekhutlong sa legodimo. Ka ga se mofeie o se rutang. Ithuteng setshwantsho ka mofeie. E a re fa dikala tsa ona di setse di le dinana, di kukunya matlhare, lo a bo lo itse gore selemo se gaufi. Le gona jalo e re fa lo bona tseo di dirafala, itseng gore o gaufi fa mejako. Ammaruri ke lo raya ke re, mofuta o ga o nke o fela go tsamaya dilo tsotlhe tse di dirafale. Legodimo le lefatshe di tla fela, mme mafoko a me ga a nke a fela. Ka ga letsatsi la teng le nako ya teng ga go itse ope, le e seng baengele legodimong, le e seng morwa fa e se rara fela. Ka ga go itisa. Itiseng lo se itebale, lo rapele, gonne ga lo itse gore go tla dirafala leng. Go tshwana le motho yo o ileng leetong, a tlogela ntlo ya gagwe,
a neela batlhanka ba gagwe go laola mongwe le mongwe tiro ya gagwe, a laela molebeledi wa kgoro gore a dise. Ka moo disang, gonne ga lo itse gore morena wa ntlo o tla tla leng, a maitsiboa gongwe bosigo gare, gongwe fa mokoko o lela, gongwe ka masa, e se re gongwe a tla ka tshoganyetso, a fitlhela le robetse. Mme se ke se lo rayang ke se raya botlhe, ka re disang. Mareko kgaolo ya 14, kgakololano ya baperesiti ba bagolo. E rile moletlo wa Paseka wa dinkgwe tse di sa bidisiwang o saletswe ke malatsi a 2, baperesiti ba bagolo le baitsedikwalo ba batla ka fa ba ka mo tshwarang ka teng ka maano le go mmolaya. Fela ba re e seng mo moletlong, e se re gongwe ga nna pheretlhego mo bathong. Jesu o tlodiwa kwa Bethania. E rile a le kwa Bethania mo ntlong ya ga Simone wa molepero, a ntse fa dijong, ga tla mosadi, a tshotse lebotlolonyana la alabasetere le na le setlolo sa lookwane lwa narete lo lo sa pekwang sa tlhwatlhwa e kwa godimo, a thuba lebotlolonyana, a se tshela mo tlhogong ya gagwe. Mme ga bo go le bangwe teng ba ba ngongoregang, ba rana ba re, tshenyo e ya setlolo ke ya goreng? Kana setlolo se ka bo se rekisitswe ka diranta di le 100 tsa newa bahumanegi, ba be ba mo nyatsa. Mme Jesu a re, mo leseng lo mo tshwenyetsang, o dirile tiro e e molemo mo go nna. Kana bahumanegi lona nabo ka metlha yotlhe, mme fa lo rata lo ka ba direla molemo, mme nna ga lo na le nna ka gale. O dirile ka fa a kgonang ka teng, o tloleditse mmele wa me phitlho go sa le kwa pele. Ammaruri ke lo raya kere, gongwe le gongwe kwa efangeli e tla rerwang teng mo lefatsheng lotlhe, le sona se ene a se dirileng se tla bolelwa teng gore a gopolwe ka sona. Tuelo ya tshwariso. Jaanong Judase Isikariote, mongwe wa ba 12, a tloga a ya kwa baperesiting ba bagolo gore a tle a mo ba neele. Ya re bone ba utlwa, ba itumela, ba mo solofetsa gore ba tla mo naya madi. Jaanong a batla sebaka se se lebanyeng sa go mo tshwarisa. Jesu le barutwa ba ja tlolaganyo. E rile ka letsatsi la ntlha la dinkgwe tse di sa bidisiwang la go tlhajwa ga kwana ya tlolaganyo, barutwa ba gagwe ba mo raya ba re, o rata raya go baakanya kae gore o jele tlolaganyo teng? Ke fa a roma ba le 2 ba barutwa ba gagwe a ba raya a re, yang mo motseng, mme motho mongwe o tla kgatlhana le lona, a rwele nkgo ya metsi, lo mo sale morago. Mme kwa a tla tsenang teng, lo reye mong wa ntlo lo re, moruti a re, ntlwana ya me ya baeti e kae, kwa nka jelang tlolaganyo teng le barutwa ba me. Ene o tla lo supetsa ntlwana e kgolwane e fa godimo, e beilwe mesamo, e baakantswe, lo re baakanyetse teng. Barutwa baya ba fitlha mo motseng, ba fitlhela go ntse fela jaaka a ba boleletse, ba be ba baakanyetsa tlolaganyo. Ya re go le maitsiboa, a tla le ba 12, ya re ba ntse fa dijong ba ja, Jesu a bua a re, ammaruri ke lo raya kere, mongwe wa lona o tla ntshwarisa, e bong yo o jang le nna. Ba simolola go hutsafala, ba mmotsa ka tatelano ba re, a ke nna? A ba araba a re, ke mongwe wa ba 12 yo o inang thatana le nna mo mogopong. Fa e le morwa motho, o tsamaya fela ka fa go kwadilweng ka ga gagwe ka teng. Mme go latlhega motho yo o tshwarisang morwa motho, go ka bo go le botoka mo go ene fa a ka bo a seka a tsalwa. Tlhomamiso ya selalelo se se boitshepo. Jaanong ya re ba ja, a tsaya senkgwe, a leboga, a se nathoganya, a se ba naya a re, tsayang lo je, se ke mmele wa me. A ba a tsaya senwelo a leboga, a se ba neela, mme ba nwa botlhe ka sona. A ba raya a re, se ke madi a me a kgolagano e ntšhwa, a tshololwang ka ntlha ya ba bantsi. Ammaruri ke lo raya kere, ga nke ke tlhola ke enwa ga leungo la moweini go ya go fitlha mo letsatsing leo, le ke tla le nwang le le leswa ka lone mo pusong ya Modimo. Ya re ba sena go opela difila tsa tlolaganyo, ba tswela kwa thabeng ya Diolefa. Pitoro o a bolelelwa. Jaanong Jesu a ba raya a re, lo tla kgotswa lotlhe, gonne go kwadilwe gatwe, ke tla itaya modisa, mme dinku di tla faladiwa.
mme e tla re ke sena go tsosiwa ke lo etelele pele go ya kwa Galalea. Pitoro a mo raya a re, le fa botlhe ba ka kgotswa, nna ga nkake. Jesu a mo raya a re, ammaruri ke go raya kere, ka jeno mo bosigong jono, wena o tla intatola gararo, mokoko o ise o lele gabedi. Mme ene a gatelela thata a re, le fa ke tshwanetse go swa nao, ga nkitla ke go itatola ka gope. Mme botlhe ba bua fela jalo le bone. Jesu kwa Getsemane. Jaanong ba fitlha felong fa go bidiwang Getsemane, mme a raya barutwa ba gagwe a re, salang fa, ke santse ke ya go rapela. A ba a tsaya Pitoro le Jakobo le Johane, a ya nabo, a simolola go rerega le go tlalelwa, a ba raya a re, mowa wa me o hutsafetse thata mo go isang losong. Salang fa, lo se robale. Jaanong a ya fa pelenyana, a wela fa fatshe, a rapela gore fa go ka kgonega, nako e mo fete. A ba a re, Aba, Rra, dilo tsotlhe o a di kgona, tlosa senwelo se fa go nna. Fela go se nne ka fa go rateng ga me, go nne ka fa go rateng ga gago. Jaanong a tla, a fitlhela ba robetse, a raya Pitoro a re, Simone, a o robetse, a o ne o sa kgone go itisa ka nako e le nngwe fela? Tlhokomelang, lo rapele, gore lo se tsene mo thaelong. Mowa ona o tlhaga, mme nama e bokoa. A boa a ya gape, a rapela, a bua ona mafoko ao. A ba a tla gape, a ba fitlhela ba robetse, gonne matlho a bone a ne a bokaletse, ba sa itse se ba ka se mo arabang. A tla lwa boraro, a ba raya a re, a lo santse le robetse le go ikhutsa? Go lekanye, nako e fitlhile, bonang, Morwa Motho o neelwa mo diatleng tsa baleufi. Tsogang re tsamayeng, bonang, yo o ntshwarisang o atametse. Jesu o a tshwarwa. Ya re ka bonako a santse a bua, ga tla Judase, mongwe wa ba ba 12, a na le ba bantsi, ba tshotse ditšhaka le melamu, ba romilwe ke baperesiti ba bagolo le baitsedikwalo le bagolo ba morafe. Jaanong motshwarisi o ne a ba neile sekao a re, yo ke tla mo atlang ke ene, lo mo tshware, lo tsamaye ka ene, a se tshomoge. Ya re a fitlha, a kofa a tla kwa go ene a re, Rabi, a mo atla, ke fa ba mo tsenya diatla ba mo tshwara. Mme mongwe wa ba ba emeng teng a somola tšhaka, a rema motlhanka wa moperesiti yo mogolo, a mo kgaola tsebe. Jesu a ba raya a re, a lo bolotse ka ditšhaka le melamu go ntshwara, jaaka ekete ke senokwane. Ke ne ke na le lona ka malatsi otlhe mo tempeleng, ke ruta, mme ga lo a ka lwa ntshwara. Mme go direga gore dikwalo di dirafale. Foo barutwa ba mo tlogela botlhe ba tshaba. Lekau lengwe la mo latela, le apere lesela fela, mme ba le tshwara, la ba la tlogela lesela, la tshaba le sa apara. Jesu mo kgotleng. Jaanong ba gogela Jesu kwa moperesiting yo mogolo. Baperesiti ba bagolo botlhe le bagolo ba morafe le baitsedikwalo ba phuthegela fa go ene. Pitoro a latela Jesu a le kgakala nae, a tsena mo teng ga lelapa la moperesiti yo mogolo, a feta a nna le batlhanka, a ikomosa fa molelong. Mme baperesiti ba bagolo le botlhe ba lekgotla ba batla tshupo ka ga Jesu gore ba tle ba mmolae, mme ba seka ba e bona, gonne ba bantsi ba ne ba supa maaka ka ga gagwe. Fela ditshupo tsa bone tsa bo di fapana. Ke fa go ema bangwe ba supa maaka ka ga gagwe ba re, re mo utlwile a re, ke tla senya tempele e dirilweng ka diatla, ke aga e sele malatsing a le 3 e sa dirweng ka diatla. Mme le ka mokgwa o ditshupo tsa bone tsa seka tsa utlwana. Foo moperesiti yo mogolo a ema fa gare, a botsa Jesu a re, a ga o arabe sepe? Ke eng se bao ba se supang ka ga gago? Mme a didimala, a seka a araba sepe. Gape moperesiti yo mogolo a mmotsa a re, a o keresete, morwa ona o bakwang? Jesu a re, ke nna, mme lo tla bona Morwa Motho a ntse ka fa letsogong le le jang la thata ya Modimo, a tla ka maru a le godimo. Foo moperesiti yo mogolo a ikgagola diaparo a re, re sa batlelang basupi, lo utlwile kgalo e, lo gopolang? Mme botlhe ba mo atlhola ba re, o tshwanetswe ke loso. Bangwe ba simolola go mo kgwela mathe le go mo fapa sefatlhego, le go mo kata ka matswele le go mo raya ba re, re bolelele, le batlhanka ba mo fapola marama.
Pitoro o itatola morena. Ya re Pitoro a le kwa tlase mo lapeng, kgatla lengwe la malata a moperesiti yo mogolo. Ya re le bona Pitoro a ikomosa, la mo leba la re, le wena o ne o na le Jesu wa Nasareta. Mme a latola a re, ga ke itse se o se buang, le fa e le go se tlhaloganya. A ba a tswela kwa lapeng la ka fa ntle, mme mokoko wa lela. Ya re lelata le mmona gape, la simolola go raya ba ba emeng teng la re, yo ke mongwe wa bone, a boa a latola. Gape ya re morago ga sebakanyana ba ba emeng teng ba raya Pitoro ba re, a mmaaruri o mongwe wa bone, gonne le wena o mo galalea. Jaanong a simolola go rogaka a ba a ikana a re, ga ke itse motho yo lo buang ka ga gagwe. Mme mokoko wa kofa wa lela lwa bobedi, ke fa Pitoro a gakologelwa lefoko la ga Jesu, le a le mo reileng a re, e tla re mokoko o ise o lele gabedi, o bo intatotse gararo. Ya re a akanya jalo, a lela. Mareko kgaolo ya 15. Jesu fa pele ga Pilato. E rile ka moso phakela baperesiti ba bagolo ba na le bagolo ba morafe le ba itse dikwalo le botlhe ba lekgotla ba kofa ba dumelana. Mme ya re ba sena go golega Jesu, ba ya go mo neela Pilato. Pilato a mmotsa a re, a ke wena kgosi ya Bajuda? A mo araba a re, o bolela jalo. Baperesiti ba bagolo ba mmaya melato ka dilo tse dintsi. Pilato a mmotsa gape a re, a ga o arabe sepe, kana ba go baya melato e kana kang? Mme Jesu a seka a tlhola a araba sepe. Pilato a ba a tla a gakgamala. Jesu o atlholelwa loso. Jaanong e ne e atle e re ka moletlo a ba gololele mogolegwi yo ba mo kopang. Ga bo go le mongwe yo o bidiwang Barabase, a golegilwe le ba ba dirileng khuduo, ba irileng mo khuduong ba bolaya motho. Jaanong lesomo la tlhatlogela teng, la simolola go mo kopa gore a dire ka fa a tle a ba direleng ka teng. Pilato a ba fetola a re, a lo rata ka lo gololela kgosi ya Bajuda? A re jalo gonne o ne a itse gore baperesiti ba bagolo ba mo neetse tshekisong ka lefufa. Mme baperesiti ba bagolo ba tlhotlheletsa batho gore bogolo a ba gololele Barabase. Pilato a ba fetola gape a re, mme jaanong ke tla dirang ka ene yo lo mmitsang kgosi ya Bajuda? Ba goa gape ba re, mmapolele sefapaanong. Mme Pilato a ba raya a re, na re o dirile bosula bofe? Ba goa thata-thata ba re, mmapolele sefapaanong. Ya re ka Pilato a rata go kgatlha bontsi, a ba gololela Barabase. Mme ya re a sena go seola Jesu, a mo neela gore a bapolwe. Batlhabani ba sotla Jesu. Ke fa batlhabani ba mo isa kwa teng ga lelapa, e bong kwa kagong ya molaodi. Ba be ba phutha mophato otlhe, ba mo apesa kobo e khibidu, ba loga serwalo sa mmitlwa, ba se mo rwesa, ba simolola go mo dumedisa ba re, dumela kgosi ya Bajuda. Le gona ba mmetsa mo tlhogong ka lotlhaka, ba mo kgwela mathe, ba wa ka mangole ba mo obamela. Ya re ba sena go mo sotla, ba mo apola kobo e khibidu, ba boa ba mo apesa diaparo tsa gagwe. Jaanong ba mo gogela kwa ntle gore ba mmapole. Papolo ya morena. Foo ba pateletsa mongwe yo o fetang a tswa kwa nageng, e bong Simone wa Kirene, rraagwe Aleksantere le Rufo, gore a mo sikarele sefapaano. Ba mo isa kwa felong fa go tweng Golegotha, mo phetolong ke gore felo ga logata. Ba mo naya weini e tlhakantswe le mera, mme a seka a e enwa. Jaanong ba mmapola, ba be ba kgaogana diaparo tsa gagwe ka go di tlhamela tengwa gore mongwe le mongwe a tseye sa gagwe. E ne e le nako ya 9 fa ba mmapola. Sekwalo sa molato wa gagwe sa bo se kwadilwe fa godimo se re, kgosi ya Bajuda. Ba bapola dinokwane di le 2 nae, sengwe ka fa letsogong la gagwe le le jang, se sengwe ka fa go la molema. Lokwalo lwa ba lwa dirafala lo lo reng, o baletswe le baikepi. Ba ba fetang ba mokgala, ba thukuta ditlhogo ba re, aowi, wena yo o senyang tempele o be o e age ka malatsi a le 3, ipholose o fologe mo sefapaanong. Baperesiti ba bagolo le bone le ba itse dikwalo ba sotla fela jalo, ba rana ba re, o ne a thusa ba bangwe, mme o palelwa ke go ithusa. A Keresete kgosi ya Iseraele
a fologe jaanong mo sefapaanong gore re bone re tle re dumele, le ba ba bapotsweng nae ba mo kgoba. Loso lwa ga Jesu, ya re ka nako ya motshegare ga nna lefifi mo lefatsheng lotlhe go ya ka nakong ya boraro thapama. Ya re ka nako ya boraro thapama Jesu a kua ka lentswe le legolo a re, Eloi, Eloi lama sabakthani. Fa go fetolwa ke gore, Modimo wa me, o ntlogeletseng. Ba bangwe ba bone ba ba emeng teng, ya re ba utlwa, ba bua ba re, utlwang, o bitsa Elia. Mongwe a taboga a ina ngami mo motatseng, a etlhomela mo lotlhakeng, a mo nosa a re, lesang re boneng gore a Elia o tla tla go mo pagolola. Mme Jesu a goa ka lentswe le legolo a neela mowa. Ke fa lesire la tempele le gagoga go simolola kwa godimo go ya kwa tlase. Mme molaodi wa lekgolo yo o emeng fa teng a lebaganye nae, ya re a bona gore o ntshitse mowa ka mokgwa oo, a bua a re, a mmaaruri motho yo e ne e le morwa Modimo. Le gona ga bo go le basadi teng, ba lebile ba le kwa kgakala, mo go bone go le Maria Magdalena le Maria mmaagwe Jakobo yo mmotlana, le Jose le Salome, ba irileng a le kwa Galilea ba mo sala morago ba mo direla, le basadi ba bangwe ba bantsi ba ba ileng kwa Jerusalema le ene. Phitlho ya Morena. E rile jaanong go setse go le maitseboa, ka e le la iketletso, e bong letsatsi le le latelwang ke la Sabata, ga tla Josefa wa Arimathea, e le mongwe yo o tlotlegang wa lekgotla, yo le ene o neng a lebeletse puso ya Modimo. A tsena ka bopelokgale kwa go Pilato, a kopa serepa sa ga Jesu. Pilato a gakgamala fa a setse a sule. A bitsa molaodi wa lekgolo a mmotsa gore a e setse e le sebaka a ntse a sule. Ya re a sena go utlwa mo molaoding wa lekgolo, a neela Josefa serepa. Yo a reka lesela, a mo pagolola, a mo phuthela ka lone, a ba a mmaya mo lebiteng le le neng le gabilwe mo lefikeng. A ba a pitikela lentswe mo mojakong wa lone. Maria Magdalena le Maria mma Jose ba bona fa a fitlhilweng teng. Mareko kgaolo ya 16. Tsogo ya Morena. E rile Sabata a sena go feta, Maria Magdalena le Maria mma Jakobo le Salome ba reka ditlolo tse di nkgang monate gore ba ye go mo tlotsa. Ya re ka moso phakela ka letsatsi la ntlha la beke, ba fitlha fa lebitleng letsatsi le tlhaba. Foo ba rana ba re, ke mang yo o tla re pitikololelang lentswe fa mojakong wa lebitla? Mme ya re ba leba, ba bona lentswe le pitikolotswe, gonne le ne le le legolo thata. Ya re ba tsena mo lebitleng, ba bona lekau le ntse ka fa ntlheng ya le lejang, le apere kobo e tshweu, ba be ba rerega. La ba raya la re, se reregeng, lo batla Jesu wa Nasareta yo o neng a bapotswe. O tsogile, ga a yo fa. Bonang felo fa ba ne ba mmeile teng. Jaanong yang lo bolelele barutwa ba gagwe le Pitori gore o lo etelela pele go ya kwa Galilea, lo tla mmona teng, ka fa a lo boleletseng ka teng. Ke fa ba tswa mo lebitleng ba tshaba, gonne thoromo le therego di ne di ba tshwere, mme ba seka ba bua sepe le ope ka gonne ba boifa. Jesu o iponatsa morago ga tsogo. Ya re a sena go tsoga e sa le ka moso ka letsatsi la ntlha la beke, a bonala pele kwa go Maria Magdalena yo a kileng a kgarameletsa medimone e supang ntle mo go ene. Ene a ya a bolelela bone ba ba neng ba na le Jesu, ba hutsafetse ba lela. Mme bone ya re ba utlwa gore o a phela, ebile o bongwe ke ene, ba seka ba dumela. Morago ga moo, a iponatsa go ba le babedi ba bone ka popego e sele, fa ba tsamaya ba ya kwa nageng. Le bone ba ya ba bolelela ba bangwe, mme le bone ba seka ba dumela. Taelo ya go rerela batho botlhe evangeli. La bofelo a iponatsa go ba ba 11, ba ntse fa dijong, a kgalemela go sa dumeleng ga bone le bopeloithata jwa bone, ka ba seka ba dumela ba ba mmonyeng a sena go tsosiwa. A ba a ba raya a re, yang le lefatshe lotlhe lo rerele lobopo lotlhe evangeli. Yo o dumelang a ba a kolobediwa, o tla pholosiwa. Yo o sa dumeleng ene o tla atlholwa. Ditshupo tse di tla supelwang ba ba dumelang kitse. Ba tla kgarameletsa medimone ntle ka leina la me. Ba tla bua ka ditimi tse dintšhwa. Ba tla tsholetsa dinoga, mme le fa ba ka nwa se se bolayang, ga se nke se ba dira sepe. Ba tla baya balwetse diatla, mme ba tla fola.
tlhatlogo ya ga Jesu. Jaanong e rile Morena Jesu a sena go bua nabo, a tholelediwa kwa legodimong, a nna ka fa ntlheng ya le lejang la Modimo. Mme bone ba tswa ba rera mo dintlheng tsotlhe, Morena a ntse a dira nabo, a tlhomamisa lefoko ka ditshupo tse di latelang.